Politically jii. Yaa, assalamu alaikum. I kontoŋ, i kontoŋ. Yoo. Kaaye Mister Kulibali, ŋa i kontoŋ baake. Kaaye luntaŋ be ali la bankoo kaŋ. Yoo, assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ, n naata kaccaa domandiŋ. Bari n maŋ taa dulaa to bii, n be suwo kono. So ka kaccaa doroŋ, saayiŋ n bota WhatsApp kono le, saayiŋ n be Facebook le kono. I ye a loŋ Gambia la diyaamoo buka baŋ noo, bari bituŋ ka moo bee tentu doroŋ ka a jayi. UDP nkoolu, n naata doroŋ ka ali bee salaam, ka a fo ali ye ko ali be daa wo daandiŋ, duniyaa daa wo daandiŋ, n be ali kontoŋ na. Ali be ɲoo mutoo meŋ na, ali ŋa continuer wo la, kaatu duniyaa mu ɲoo mutoo le ti. Teebeŋo niŋ kambeŋo le ye a kendendi ŋa Yaya Jammeh bondi. Yaya Jammeh le soroŋ baaroo ti. Kidoolu be a bulu le, jombulaalu be a bulu, kodoo be a bulu, a ye connectionoo soto dulaa bee to. Bari biriŋ n kambenta doroŋ, ŋa Yaya Jammeh bondi le. Adama Barrow muŋ ne be a bulu bii? Wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko naafuloo be a bulu le, naafulutiyolu be a kooma le. So a ko kalabanteyaa a ye wo fanaŋ noo le. Saayiŋ muŋ ne ɲanta ke la wo dulaa ɲiŋ to? Ɲoo mutoo, wo dammaŋ ne be a kenendi la, n be Barrow bondi noo la. Nte UDP nkoolu, n siyaata, n dooyaata, ali ŋa ɲoo muta. N be n tiliŋ kaŋ waatoo meŋ na, waati koleŋ baa le mu. N be n tiliŋ kaŋ waatoo meŋ na, waatoo ɲiŋ keta waati le ti meŋ ye a loŋ ko Barrow maŋ ɲaŋ na tambi la 2026 la fo a si loo. Ntelu, wo le ɲanta ke la n na keloo ti bii. Keloo meŋ be keriŋ bii, wo le mu wo keloo ti, n ɲanta meŋ muta la n bulu fuloo la pour ka keloo ɲiŋ ke, pour ka Barrow bondi mansayaa la. Wa alaikum salam, Ajaratu, ŋa i kontoŋ baake wo. Wo le mu keloo ti, nte ke n si meŋ fo noo, baadiŋ UDP nkoolu, ali ŋa ɲoo muta. N be win kaŋ ne, n be gaɲee kaŋ ne, aduŋ ali ŋa continuer fanaŋ, wo gaɲewo ɲiŋ, noo ye duŋ 2026 kono. I korita moolu la le, bari i ko niŋ n dunta i teema, niŋ ŋa i kuŋolu jahasi doroŋ. So, niŋ i maŋ a ɲaa soto doroŋ, itelu faŋolu dammaa dunta ɲoo la doroŋ, itelu be tambi la le koteke. Because niŋ n be ɲoo la, n maŋ a ɲaa soto, i ye a miira n be moo bondi noo la State House kono. 2016 kono, kambeŋo le keta. Wo kambeŋo wo le ye Barrow bondi. Wo le ye Yaya Jammeh bondi. Niŋ m maŋ kambeŋ nuŋ, n te Yaya Jammeh bondi noo la. Bari biriŋ ŋa ɲoo muta, m bee keta kaŋ kiliŋ ti, m bee ye a je ko ɲaatonkoo ɲiŋ ɲanta a bondi la le. Bari Keba, a duuta ɲaa wo ɲaandiŋ ŋa a bondi le. A kolaata ɲaa wo ɲaandiŋ ma, niyolu laata ɲaa wo ɲaandiŋ ŋa a bondi le. So, Barrow fanaŋ kambeŋo dammaŋ ne be Barrow bondi noo la. Teebeŋ kambeŋo dammaŋ ne be a bondi noo la. Sitting presidentoo naŋ, a ka semboo soto baake le. A ka feeroolu fanaŋ soto le. So, wo feeroolu ɲinnu mu muŋ ne ti, ntelu si meŋ tiɲaa noo Barrow la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko ka teebeŋ kambeŋo dundi n dammaŋ teema. Ŋa moolu saba naŋ fankaŋ, ŋa moolu neenee, ŋa kuma diimaa fo ɲoo ye, ŋa bankoo la koleyaa daa ɲitandi moolu la, meŋ be laariŋ moolu kaŋ bankoo kaŋ bii. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, hadamadiŋ kaccandiroo le ka hadamadiŋ diyaamu kendoo, kuma kendoo, wo le ka hadamadiŋ lafindi moo la. Niŋ i maŋ kuma kendoo soto i ye a fo moo ye, kana kuma jawoo taa i ye a fo moo ye. Surtout ntelu be feŋ ɲini la, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko UDP niŋ NPP la ɲinindiriɲaalu maŋ ɲaŋ na ke la kiliŋ ti. A be itelu bulu le fo a pareeta, ntelu maŋ a soto n buloo kono. Woto ntelu la ɲinindiriɲaa aniŋ NPP la ɲinindiriɲaa i maŋ ɲaŋ na ke la kiliŋ ti. Because bii, niŋ kuu keta bii, moo bee ka a loŋ ne ko Barrow maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, Barrow be moolu mislead kaŋ ne. Bari moo buka a ɲini a fo la a ye. Mennu ka a fo a ye, wolu le mu UDP-nkoolu ti. Bari niŋ UDP-nka kiliŋ ye kumoo fo doroŋ, i ka a bee taa ka a mini UDP la. I ka a loŋ wo le la ko niŋ meŋ be siiriŋ aniŋ meŋ te siiriŋ la kuwolu te kiliŋ ti. So ntelu UDP-nkoolu, ali ŋa ke kiliŋ ti. Ɲoo sabaa janema faŋ la, nafaa te a la. Kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari lafita a la, kaari lafita, hani nte faŋ lafita presidentyaa la, fo niŋ i maŋ a dii n na de. Because bii, Basse tundoo la bii, niŋ n ye nte ke president ti, n be kutu tewo meŋ ke la Gambia kono, Barrow te wo ke la. Bii, Mister Coulibaly meŋ be jaŋ to, Mamadou Coulibaly meŋ be jaŋ to bii, i ye a ke president ti Gambia kono bii, a be nafaa meŋ dundi la Gambianoolu ye, a be teebeŋ kambeŋo meŋ dundi la Gambia kono, Barrow te wo dundi la Gambia kono. Bari a be ate le bulu bii, Barrow. So, ali ŋa a taa a buloo kono, ŋa a dii n na moo kendoo la, ŋa a dii n na Lawyer Darboe la, a ye n mara 5 years le mu baŋ, 10 years le mu baŋ, Ala ye n naa dandi daameŋ. Nte ye a miira bii wo le be nafaa la bankoo kaŋ. Gambianoo tilindoo kayiroo la de, a koleyaata de, ka n tilindi kayiroo la, a koleyaata baake le, i ka a je ntelu le ko, ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti. Bari pour ka duŋ, ka moo dundi a kono, a ka ke problème. Yaya Jammeh si boyi waatoo la, a keta wo ɲaa le ma. Moo maŋ lafi ka Yaya Jammeh bondi. Doolu loota le ko Yaya Jammeh bii, niŋ a bota bii, a te bo la bankoo kaŋ. Moolu ye wo le fo. I ye a bula a nooma, i ye a faasa, i ye kuwo bee ke a la. Biriŋ a bota, i bota a nooma, i dunta Barrow nooma. I ko Barrow ɲoŋ te. Aduŋ Barrow bii, doolu ka buloo kosi a ye, wo doolu ye Barrow bayi i la saatee kono naŋ na boloolu kono. So woto UDP, Dukare, ali ŋa a ke Ala ye. Kafu baa be wo ɲaa le ma fanaŋ, a buka Sonko bayi. Sonko mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, koridandiŋo aniŋ koridaa baa i la maraɲaalu buka kiliŋ ti. Maakaŋo meŋ ka tara koridaa baa kono, wo buka tara koridandiŋ kono. So n na ɲiŋ Sonko mesendiŋ ɲiŋ niŋ fonko, a te bayi la. A te bayi la jee to, bari niŋ a keta doroŋ, niŋ diyaamoo keta doroŋ, ali ŋa a baŋ. Ali niŋ teebeŋ kambeŋo duŋ 2016, 2026 kono. Ŋa ɲiŋ mansakundaa bondi n kunna. Naafikoolu le mu i ti, i maŋ ke moo kendelu ti, kuruyuŋolu le mu i ti. Naafuloo le be tiɲaa kaŋ, corruptionoo le be bankoo kaŋ. Naafulu kasaaroo le be keriŋ, i be i faŋ ne sembentuyandi kaŋ n na naafuloo la bii. I maŋ a je moo dantandi, moo 20, wolu le siita, ko itelu be n na luwaa bukoo dadaa, Gambia ɲanta taama la wo le la. I ye a je wo faŋo mu soosooroo le ti. So, ɲinnu bee mu kuwolu le ti mennu ye a loŋ ko Barrow ɲanta a bondi la le. Ok, bari n maŋ naa wolu bee la faŋ, n naata meŋ na, Soti Jammeh, n naata ate le la diyaamoo la jaŋ to. N te kuma fo la a ma meŋ ye a loŋ ko meŋ be a dimindi la, bari ka tooɲaa fo a ye, n be wo ke la le. Soti Jammeh, n seleta a la video le kaŋ, a be UDP-nkoolu, kuma jamaa le fo kaŋ UDP-nkoolu ma. A ko niŋ i ye a je bii, Yusufa Sonko be Lawyer Darboe neni la, UDP-nkoolu le ye a ke. Kaatu UDP, niŋ i bota UDP, i taata NPP, i ka a fo ko ite mu Gambia diŋ kuruŋ ne ti. Soti be ɲiŋ ne fo kaŋ. A ko wo le ye a kenandi Yusufa Sonko, a be Darboe neni kaŋ. Bari Soti Jammeh ɲinata ɲiŋ na le ko, moo jolu le bota NPP naata UDP? NPP-nkoolu ka i baa neni, NPP-nkoolu ka i neni, i ka i ke diŋ kuruŋ ti, i ka i ke feŋo siifaa bee ti. Soti ye ɲiŋ loŋ ne. Soti ye a loŋ ne ko, last week a la page-o faŋo to, ate faŋo ye a safee jee to ko Barrow ko a be Darboe faa la le. Neniri le tambita wo la baŋ? Neniri maŋ tambi wo la. Bari ka sii social media kono doroŋ, ka kumoo taa doroŋ ka a stamp UDP bala social media kono. So ite ye a miira moolu be sii la le ka i deŋ, ka ite tu wo ɲaama. N te sii noo la ŋa i tu jee sooti. Sooti ali ali hakkiloo tu baake social media to. Ite tuŋ, i nuŋ, i mu UDP-nkoo le, i ko i mu UDP-nkoo le ti. I niŋ moo maŋ bula ɲoo la, moo maŋ i bayi, tusi wona dara, i bota UDP, moo maŋ i neni, moo maŋ feŋ fo i ma. Ŋa i bula jee le to, meŋ diyaata i daa, i be a fo la social media kono, n bota UDP le, n maŋ ke UDP-nkoo ti, i be looriŋ faŋ, i ko i bi naa ali la political party wo le loo la. I ye a loŋ moo maŋ i neni, nte maŋ i neni de, aduŋ moo koteŋ maŋ a miira moo fanaŋ ye i neni a kaŋ. Moolu ye i bula jee to le. Bari biriŋ i taata i be kiideeriŋ ne, because ŋa ɲinata i la le, i ko n batu ŋa muru naŋ, ŋa kuma doo fo le fo i si nte fanaŋ neni koteke, i ye a fo i ko affaire. Tooɲaa m be wo le sabatindi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. So, sooti nte ye a miira, n ɲanta n hakkiloo tu la kuwo doolu to le. Hani niŋ moo dulaa kiliŋ to, tooɲaa niŋ wo fota doroŋ, i ɲanta wo fo la. Yusupha Sonko, Dabo maŋ a neni. Yusupha Sonko, Dabo maŋ kuma fo a ma. Moolu ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, i ko Adama Barrow niŋ moo kuruŋ le ka i buloo duŋ ɲoo bulu. Aduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Moo jumaa le be bankoo kaŋ, Yusupha Sonko maŋ meŋ neni, na misilime diŋolu kono, na misilime moolu kono? Isa Jaaju. Hello? Hello? Sana? Yes, brother Joe. I be moyi kaŋ ne? Yeah, okay. I be moyi kaŋ ne? I ka moyi de? I be moyi kaŋ ne ba? Okay, naa koteke ba, because m maŋ a loŋ i be ka moyi. So, Yusupha Sonko, Gambia la diina ɲaatonkoolu bee, Ba Kawsu, ŋa a miira a ye baneeroo daamuta, niki Ba Kawsu nenoo la le ɲiŋ bankoo kaŋ, Yusupha Sonko. Dindiŋo be siiriŋ Jaamaŋ, a ko ate mu sunna moo le ti. Sunnoo, moo bee ka kiilaa la sunnoo taamandi. Bari itelu ye a sika le, i ye a laa i kuŋo to. I ye a sika le, i ye a laa i kuŋo to. I ye a muta itelu le mu diina, itelu le diinayaata ka tambi moolu la. Niŋ i ye a je bii, Yusupha be diinoo fo la, n na karantaalu to, wolu le ye diinoo bambandi Gambia kono, fo m be bii wo meŋ to bii. Niŋ ali te muruta naŋ ko ali be jutuloo moolu la, ate niŋ moolu be beŋ na la. Moo te keeriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ɲiŋ sunna dindiŋ moolu maŋ moolu na keebaalu neni dulaa meŋ to, a te keeriŋ. So niŋ ite ko bii, Yusupha Sonko, moolu le funtita i be kuma fo kaŋ Yusupha ma, ko muŋ ne ye a kenandi a taata Barrow. So, wo le ye a kenandi, Yusupha ɲanta UDP, Lawyer Darboe neni la baŋ? Wo maŋ ɲaŋ na ke la Yusupha ye Lawyer Darboe neni. Bari i ye a loŋ Gambia le mu. Bari niŋ Senegal le mu ɲiŋ ti, Yusupha Sonko, a be taa la lepitaanoo to le. Because Darboe maŋ feŋ ke a la. Darboe maŋ feŋ ke a la. Melu ka Darboe neni bii, niŋ itelu muruta fanaŋ kuŋ ko, atelu melu ka Darboe neni, ali be Barrow le ma. Ali be muŋ ne fo la wo to? Ite Sooti Jammeh, i be ka wo fo, ite duŋ ɲaa be a la le, Barrow funtita le a ko a be Darboe faa la. Ite faŋ taata i la commentoo to le, i la page to, i ye diyaamoolu kii jee to. Bari bii, i ye wo bee kooma, because i be i faŋ kooma kaŋ ne. I ye kumoo meŋ fo Barrow ma. Saayiŋ i be muru kaŋ ne, i ka a fo moolu ye ko, UDP-nkoolu, ali fata ɲiŋ ma, niŋ moolu bota ali la patiyo to, ali ka moolu neni le, ali ka moolu baa neni le, ali ka moolu ke diŋ kuruŋ ne ti, ali ka moolu ke. I lafita le, audio be m bulu le jaŋ to, melu ye a loŋ ko i bota UDP kono. I bota NPP naata UDP kono. I la neniroo audio be moolu bulu jaŋ to, suutoo niŋ tiloo la. I ka meŋ fo moolu ma. Diŋ kuruŋ le mu i ti, UDP-nkoolu ye i nene le, i ye kodoo le dii i la, i ye fenkoo le dii i la. Wo si baŋ? So, ŋa a miira Sooti ɲanta ka tooɲaa le fo la, niŋ a be diyaamu la social media, because video le mu ɲiŋ ti, niŋ a funtita doroŋ moo bee le ka a lamoyi. Sana, i si muru naŋ, m maŋ a loŋ, Sana. Sana le, Mister Jaaju. Sana le. Sana, m maŋ a loŋ fo i jolonta la. Bari i si muru naŋ ne, yes. M be niiti la i fanaŋ na, you know. So, ɲiŋ mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko, banku diŋ te soŋ na ka faniyaa fo ka a laa UDP kaŋ. Meŋ niŋ Yusupha Sonko be ɲoo la, i ye meŋ fo, tooɲaa le mu. President le mu Adama Barrow ti. Barrow lonta le ko president le mu a ti. Yusupha Sonko lonta miŋ na, muŋ ne mu ɲiŋ ti ko moo baaneerilaa le mu a ti. Wo baaneerilaa, niŋ moolu ye a je ko niŋ bankoo la president be ɲoo bulu, fo moolu maŋ ɲaŋ noo fo la baŋ? Moolu ɲanta a fo la le. Niŋ moolu ye a fo fanaŋ, fo a ɲanta ke la UDP, fo a ɲanta ke la Yusupha Sonko be muru la, taa la a baa neni la baŋ, fo a ɲanta ke la baŋ? Fo a ɲanta ke la baŋ? Fo Yusufa Fuloo le mu Lawyer Darboe ti baŋ? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ mennu ye kuma fo a ma, Yusufa Sonko maŋ taa ka wolu baa neni ka kuma jawoo fo wolu ma, ka a fo i la alifaalu ma? Bari tooɲaa, i buka paree ka tooɲaa fo. Bari ɲiŋ kuwo bee mu UDP le ti. Bari i ɲaa dunta UDP le la. Barrow ka tara kuuraŋ ke kaŋ, i te feŋ noo la wo to. Barrow ye n na bukoo faliŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Nte ye a miira bii wo le ɲanta ke la bankoo la topikoo ti bii. Moo 20, wolu ye naa ka n na bankoo la constitution taa, i ko a diyaata itelu ɲaama, i be a ke la wo ɲaa le ma. Ŋa a miira wo le ɲanta ke la diyaamoo ti banku diŋ kendoo. Surtout ite ko ite te political party to, shortly. Bari niŋ i ko i be sii la social media kono, ka moolu jurundi partiyo la. Partiyo meŋ ye a loŋ ko a struggle ta ɲiŋ banku kaŋ 28 years a be ɲiŋ banku kaŋ. Faaroo niŋ buuteeroo niŋ neniroo. Wo le be ɲiŋ partiyo kaŋ banku kaŋ. Feŋ feŋ. Yes, sir. Yes, brother. I niŋ baara, Naba. I niŋ baara, Mister Joe, a be di? Mbija, welcome, bela. Gay wana. Ya, alhamdulillah, baraka baake, kay so. Gay mana mo ni dindi dum, kori man famela. No, tana, tana tela. That's very good. N kay sorry for the interruption. Ne i la kata n be a follow kaŋ. Yeah, yeah, mi saayiŋ ne n dunta bari bituŋ, i ye a ke ɲaameŋ fanaŋ, bari ka moo maakoyi programme o to le. Yeah. Yeah. A baraka baake, thank you so much for your time. Thank you. N be i la lamoyirilaalu bee kontoŋ na aniŋ jiibeerilaalu. Yeah, thank you so much. I ye kacaa kumaasi daameŋ, n be lafi la ka domandiŋ maa wo to foloo. Yeah, yeah, thank you. Meŋ keta UDP partiyo aniŋ parti diŋolu la kuwo ti. Tooɲaa lem, yaamaroolu keta le, diyaamoolu keta le. Niŋ a muta ko moolu be moyiroo ke kaŋ ne, bari ka lafandiri ke jee kotenke a maŋ ke kasi ti. No, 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 no. N be ɲiŋ opportunity taa la ka daanoo ke kotenke one more time. UDP diŋo be daa wo daa. Yeah. UDP kanuntoo be daa wo daa. Moo meŋ fanaŋ ko fo mu UDP diŋo ti, maŋ ke UDP diŋo ti, bari UDP mansakunda i lafita wo le je la. Wala i jikita ko UDP mansakunda wo le be Gambia bondi la. N be daaniroo ke la kotenke one more time. Yeah. Ali naa tu ɲoo ye. Yeah. Ali naa tu ɲoo ye lillahi Ala ye. Naa tu ɲoo ye bankoo kanoo kaŋ. Ka balafaa soto n faŋolu ye. Aniŋ surtout ka balafaa soto moolu ye mennu ye a loŋ ko bii wolu le be siiriŋ Gambia bankoo kono. Yeah. Ɲiŋ koleyaa niŋ kuwo be laariŋ itelu le kaŋ jee. N ɲanta ka miira fanaŋ na moolu la mennu ye a loŋ ko bii n diŋo niŋ n sawolu ɲanta tara la n fee jaŋ ne puru i ye UDP mansakundaa kalamuta. Feŋ maŋ i faa fo i ye i niyo laa UDP ye aniŋ Gambia ye aniŋ Gambia diŋolu la. Yeah. Wolu moolu mennu ye a loŋ ko UDP la kuwo le ye a saabu, bankoo la kuwo le ye a saabu, bankoo la kanoo le ye a saabu, Ala Taala koolaa la ɲiɲoo ka i footi i niyolu la. Yeah. Moolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ ne i la kuwolu miira waati wo waati n ka kumboo. Wo ɲanta saabu la le, wolu la kuwolu ka naa tu ɲoo ye wayi. Yeah, yeah. Naa tu ɲoo ye one more time. Yeah. Very important. N miira ko 2026 meŋ ka naa. Nimisoo meŋ keta 2021, moneo meŋ keta 2021, aniŋ niikuyaa meŋ maa 2021, a siifaa ka naa fulanjaŋ kotenke in 2026. Wallahi, wallahi, wallahi. Anduŋ kuu fula doroŋ ne si wo baayi noo. Mansa Talla la deemaaroo koolaa, kuu fula doroŋ ne si wo baayi noo. Kuu foloo wo le mu n na kambeŋbaliyaa. Haa. That's right. N na kambeŋbaliyaa. Wallahi, wallahi. Kuu fulanjaŋo ɲiŋ, ɲiŋ na kuu foloo ɲiŋ taa naa takul doroŋ, kuu fulanjaŋo ɲiŋ n be wo baayi la, n be a takul la noo le. Haa. Wo le be ke la IEC la tilimbaliyaa wala IEC la jenkoo. Jenkoo, yeah. Bari IEC be jenkoo ke la noo la, a be easy le i bulu le, niŋ a tara ko ntelu meŋ ɲanta IEC account la, ntelu maŋ concentrate, ntelu be dundiŋ ɲoo la, ntelu be ɲoo ke la kaŋ. N be dundiŋ ɲoo la, haa. How can we pay attention to IEC? Fo i be suuɲaaroo ke la, fo n te suuɲaaroo ke la? Niŋ n be sonkoo la. Niŋ ntelu be sonkoo la, n dammaa be dundiŋ ɲoo la. Wallahi. How can we make sure that ko Barrow niŋ IEC te la dealoo ke la kotenke? IEC te election o suuɲaa la noo Barrow ye kotenke. Niŋ a tara ko ntelu be busy in fighting each other and going after each other. Wallahi, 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 wallahi. UDP diŋo be daa wo daa, n be daaniroo ke la, a maŋ ke forcé kuu ti, a maŋ miini ko ntelu le diyaamoo noo ali ti, A maŋ miini ko ntelu le taa mu UDP ti, waraŋ n faa le taa mu UDP ti, bari niŋ ali denta ɲoo la kuwo meŋ na, n be ŋaniya kiliŋo meŋ to, n be daaɲiniroo ke kaŋ wo le la koteke, nte mu wo, Brother Joe mu wo, moo koteŋ wo, n be daaɲiniroo ke la n na UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be tiɲaaroo ke kaŋ, wala ali be dookuwo kulendi kaŋ moolu bulu. For one more time again, please, ali a tu, ali a bula. Mennu be safeeroo la, hani kabii n be daaɲiniroo ke la, ali safeeroo bula. Mennu be audio diidaa kaŋ, hani kabii n be daaɲiniroo ke la, ali stop. Mennu be safeeroo ke kaŋ, again, ali a stop. Meŋ ɲanta safee la, meŋ ɲanta fo la audio to, wala meŋ ɲanta ke la live Facebook to, wala ali naa ali Gambianolu sensitize. Ali Gambianolu karandi. Ali karandi kuwo la mennu be keriŋ mansakundaa kono, mennu ka a munta ko suuɲaaroolu. The rampant corruption be keriŋ Barrow mansakundaa kono. Justice meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taama kaŋ. I ka civilianolu meŋ bayi dookuwo la because i ka political party doolu le faasaa mennu ka a munta ko UDP. I ka civilianolu mennu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke, i ye experience olu soto, i ka i forcer pour i ye saŋu i ye taa NPP, wala i be fo la dookuwo la, ali na wo siifaalu kacaa. Kuraŋ sotobaliyaa be keriŋ bankoo kaŋ, aniŋ kodoo meŋ diita NAWEC la, pour kuraŋo ye lafaa, a maŋ lafaa noo, a kodoo dunta poosoolu kono, ali na kacaa wo kuwolu la. Naafuloolu meŋ kasaarata n na OIC, aniŋ kodoo tuta jee meŋ taata kaaɲaŋ 500 million dollars, saayiŋ i be a talaa kaŋ ɲoo teema, aniŋ wo te finti la banta, ali na kuwolu bondi. Yeah, yeah. Barrow la musoo, i ka ndawaloo meŋ dii a la 150,000 dollars tiloo, wo taata kaaɲaŋ 52 million dollars saŋo kono, ali na kacaa wo kuwolu la. Barrow ye fuwaaroolu bari kodoo la, a ye fuwaaroolu bari domoroo la, a ye fuwaaroolu bari kuraŋo la, a ye fuwaaroolu bari jio la, a ye 40 million dollars taa, a ye a dii journalistolu la, a ko i ye safeeri kendoo ke a la mansakundaa la, ali na diyaamu wo kuwolu la wayi. Kaatu UDP mu partiyo le ti meŋ ye a loŋ ko moo wo moo niŋ a diyaata i ye a fo nte mu UDP nkoo le ti, moo te kuu noo la jee. Moo te kuu noo la, wallahi, wallahi. UDP mu partiyo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a diyaata moo wo moo ye taa i ye a fo nte jointa UDP le, moo te kuu noo la jee. Wallahi, wallahi. UDP le mu partiyo ti meŋ ye a loŋ ko i register, i maŋ register, niŋ a diyaata i ye a fo i mu UDP nkoo le ti. Bari niŋ i ye a tandi duniyaa moo bee la ko ite mu UDP nkoo le ti. Anduŋ i ka diyaamu UDP too la. Woto dookuwo ke UDP la sartoo le ye a fo ɲaameŋ. Safeeroo ke UDP la sartoo le ye a fo ɲaameŋ. Diyaamoo ke UDP la sartoo le ye a fo ɲaameŋ. I ye a bula i la rules nooma, yeah. Mistake te bayi la now and then. But niŋ mistake meŋ ka tu repeat la all the time, wo maŋ ke mistake ti, wo mu tawunteeyaa le ti wayi. Wo maŋ ke mistake ti wayi, wo mu kulubayaa le ti. Wo maŋ ke mistake ti, wo mu fanaŋ tarambuli maaɲaa le ti. Baake de, yeah, moo te feŋ noo la. Wo maŋ ke mistake ti, wo mu ite ka a tandi moolu la ko ite mu kooroo le ti meŋ ye a loŋ ko i buka alifaa kumoo moyi wayi. I buka alifaa kumoo moyi, wallahi. UDP partiyo warata ɲaa wo ɲaa, dooyaata ɲaa wo ɲaa, alifaalu le be jee. Anduŋ baake. Wo alifaalu ye koorewolu le soto mennu be i nooma. Woto niŋ n sonta ko ntelu mu koorewolu le ti, ɲiŋ na alifaalu diyaamuta n ye, i ye n daani, i ye n dandala, n ɲanta ka a bula le. Baake de, baake de. Ntelu la alifaalu maŋ naa ke moolu ti mennu ye a loŋ fanaŋ i ka force wolu laa n kaŋ, i ka samboolu jaa n kaŋ, i ka n yaamari le doroŋ i ye n daani. Woto niŋ i mu UDP koorewo le ti, ite ko Lawyer Darboe le mu i la alifaa ti. Wallahi. Ko Hajji M. Secka ɲolu le mu ntelu la alifaa ti. Hajji Yamunda ɲolu le mu ntelu la alifaa ti. I ko Ba Jamba Bojang ɲolu, ka taa Alhaji S. Darboe ɲolu le mu ntelu la alifaa ti. Woto i ye yaamarolu meŋ dii, aniŋ i ye n fatandi meŋ na, ali naa a bula. Yeah. Niŋ i ko i te a bula la, i ko i te moolu la kumoo moyi la, we also have no other choice. Bari n be a muta la ko ite mu kooroo le ti meŋ ye a loŋ ko i buka alifaa kumoo moyi. I buka alifaa kumoo moyi. I maŋ pare UDP ye succeed. Yeah. N be a muta ko ite fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i la wuluulaalu niŋ i diyaamuta i te a bula la. Woto wo le ɲiŋ ti, wo le ye a saabu Lawyer Darboe niŋ moo doolu meŋ ye a loŋ ko i le mu ntelu la alifaa ti, i be meŋ fo kaŋ, m maŋ lafi ka i la kumoo moyi wayi. Baake. Ɲiŋ lookuŋ tambi la a duuta baake. A duuta baake. Deŋo keta. Bari n be meŋ kono bii tiloo, aniŋ ka taa sooma meŋ waliŋ. Wo ye muŋ ne tandi moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo ko i be UDP nkoolu niyo kuyandi la, a te i wati la wayi. Wallahi, wallahi. Moo wo moo ko i be UDP tiɲaa la, ite le be kasaara la wayi. Wallahi, wallahi, wallahi. Bari tooɲaa fanaŋ niŋ a fo waatoo siita, n be a fo la ɲoo ye le de. Yeah, yeah, of course. Of course, aduŋ moo doolu be maaɲaa la, moo doolu be maaɲaa la Facebook bii. Moo doolu be maaɲaa la social media, aniŋ ka i faŋ kumandi UDP diŋo la. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke kulubayaa ti. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke kulubayaa ti. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke waroo ti. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke malibayaa ti. Aniŋ fanaŋ tambuliyaa koolaa feŋ te wayi. But one thing, One thing sa meŋ fo jaŋ wo le mu, wallahi, ɲiŋ kaɲoo keta waati wo waati, m bee le be kontaŋ na, m bee le be seewoo la. M bee le be seewoo la, haa. That's it. Bari niŋ Ala ye, Ala maŋ n tanka la, niŋ boyoo keta kotenke in 2026, m bee niyo be kuyaa la, a te ke la nii kuyaa dammaa ti de. Bari ate le meŋ be a saabu la m be fo la 2026 la, wallahi n te yamfa la ali ye wayi. We will never forgive you people. And the coming generation will never forgive you people. Definitely. And wallahi, the history will make you people famous than any other person. Moo wo moo ye a saabu ite la maaɲaa bii, ite la diyaamoo bii, ite la farantambaliyaa bii, i la malibaayaa bii, i la kulubaliyaa bii, wo le be a saabu la UDP be fo la election la kotenke, wallahi n te yamfa la i ye maani wa, we will never forgive you. Definitely, yeah. Because enough is enough. Yeah, too much. Yeah. Nene rodo ado doo bi jee to a ye kaaɲaŋ dulaa le soto. Yeah, because so, m be ɲiŋ meŋ bee ke kaŋ teŋ, m be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ teŋ. Ite ka sii platform meŋ to, over 500 people ka i jiibee. YouTube, Facebook o to. I se a noo le meŋ diyaata i ye a fo, moo te feŋ noo la. Bari i be lafiriŋ UDP la succeed la. Sanaŋ last time i ye audio, i ye video bondi, i diyaamuta le fo i ɲaajiyo bota. Moo maŋ i buutee. Moo maŋ i neŋ. Tusi wo la. Bari muŋ ne ye i ɲaajiyo bondi wo dulaa ɲiŋ to? Because wo dulaa ɲiŋ to, i la naa jaŋ kumbaata baake le. Because n lafita nuŋ ŋa audio bula i duuma le faŋ ka a fo i ye ko niŋ i be diyaamu la kotenke, kana kumboo, kaatu niŋ i kumboota doroŋ, n jawoolu, n tanoolu, i ka a ke hadaɲeerilaŋo le ti. Bari sanaŋ wo dulaa ɲiŋ to i ye i ɲaajiyo bota, muŋ ne ye i ɲaajiyo bondi? Joo, kuu danta n ɲaajiyo bondi. Because foloo foloo nte la kumboo maŋ feeyaa. The last time I remember nte kumboota wo le mu biriŋ n na news receive ko n faamaa tambita. Bari n ye a je nte be sii la platform o to, wala politikoo be a saabu la n be kumboo la, n na miira kuu danta n na. Foloo foloo, n na moolu le je maaɲaa la, mennu ye a loŋ ko i ye meŋ fo sanji 3 kooma. Moolu mennu ye a loŋ ko lanno moolu le mu i ti. Moolu le mennu ye a loŋ ko patiyo jikoo soto i la karoo la. Moolu le mennu ye a loŋ ko Lawyer Darboe ye a mira ko faŋ niŋ itelu maŋ tara jee sooma, ɲiŋ ne be tara la patiyo ɲaato. Wo le naata maaɲaa ke ɲiŋ waatoo kono, maaɲaa meŋ ye a loŋ ko n ŋa a muta ko a be a saabu la n be fo la election la. Be fo la election la. N naata moolu le je mennu ye a loŋ ko wolu le ka nuŋ tiitari solo sandentoo la. Wolu le ka tiitari nuŋ Solon Kuruma ɲolu la, Femi Peters ɲolu la. Wolu le ka tiitari n na moolu la minnu ka muta ko Sugay Dahaba ɲolu, Ɲogo Njaay ɲolu. Taw moo kiliŋolu le naata, i ye sinfaaɲaa taa, sinfaaɲaa mennu ye a loŋ ko i be solo sande ɲolu le saayaa ke la i ye kensenti. Kensenti. Ka n na dookuwo bee sayi ko. Wolu le naata ka moolu ti bii i be actionolu ke kaŋ, actionolu mennu ye a loŋ ko Ɲogo Njaay meŋ faata, a maŋ sanji 1 sii, ko i be a la faa ke la a ye kensenti. And the most funny thing about it, wolu le keta moolu ti bii mennu ye a loŋ ko i ko i bi naa Barrow sawoo londi la moolu ma kotenke. So n na miira wolu le to doroŋ, I cannot control my emotions anymore. Yeah. N naata a je ko woto UDP ntelu mu patiyo ti meŋ ye a loŋ ko ntelu be mee la opposition yaa la le woto. Anduŋ n naata a je ko a repeat of 2021 m naa ke kaŋ 2026. Yeah. So then n na miira ko why will I waste my time anymore puru ka UDP faasaa wala ka UDP la agenda promote? Why n be suuta siinoo baliyaa taa la? Fo n na family ka a fo n ɲe ko i ye UDP le kummaayandi family ti. Wala n na musoo faŋ ka a fo n ɲe ko i ye UDP le kanu ye tambi nte la. Moo wo moo niŋ mu UDP nkoo ti bii, a be sondomoo kono, i la futuu musoo bii, jamaa bi jee to i ka ɲiŋ fo i ye le. Wallaahi, wala i la futuu musoolu ka ɲiŋ fo i ye le. Sana. Wallaahi. So, n naata a je a keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko, wolu le be siiriŋ diaspora, wolu le ko they are living a better life, wolu le ko itelu ye a loŋ muŋ ne mu development ti, wolu le ko itelu ye a muta ko muŋ ne mu democracy ti, itelu le ye luwaa loŋ. Bii wolu le be maaɲaalu ke kaŋ, maaɲaalu mennu ye a loŋ ko niŋ Ala maŋ n deemaa, UDP be fo la 2026 election la kotenke. Because mennu be a ke kaŋ, 75% or 80% of them, they are in the diaspora. Do you know what it means to live in a developed country? Yeah. Wolu be bankoolu le kaŋ, bankoolu mennu ye a loŋ ko jiyo buka manki jee, kuraŋo buka manki jee. I be bankoolu le kaŋ, bankoolu mennu ye a loŋ ko niŋ i taata i jaara lepitaanoolu to, i buka a joo. I buka a joo. I be bankoolu le kaŋ mennu ye a loŋ ko niŋ samaa be keeriŋ, i buka a loŋ faŋ ko samaa be keeriŋ, ka duŋ jiyo kono, i te i la dookuwo la. Saayiŋ wolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ balafaa soto Gambiyanolu le, mennu ye a loŋ ko suuta tili, baluwo be koleyaa la i bulu. I maŋ balafaa soto Gambia musoo la meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye konoo taa, i ka i sita le faŋ, fo dani i be wuluu la i be faa la baŋ, wala niŋ i maŋ naa wuluu la i be faa la le baŋ. I keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ balafaa soto Gambia noo la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kandi keseŋo be keeriŋ, Gambia kuraŋo ka soto, a buka tambi 2 hours la, kuraŋo ka faa more than 10 hours kuraŋo te soto la. Anduŋ i naata ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko nte ko nte niŋ wolu le denta kafoo kiliŋo la, nte ko nte niŋ wolu le be ŋaniya kiliŋo to, nte ko nte niŋ wolu bee, nte la alifaa mu jumaa ti, Lawyer Ousainou Darboe. So, i maani bambanta ɲaa wo, i strongta ɲaa wo ɲaa doroŋ, a be koleyaa la puru i la emotiono control jee. Control, yeah, yeah. Bari m be moo bee apologize la for la one more time. Because n lafita le nuŋ faŋo temoo to ka kacaa ɲiŋ kuntu ka programme end, bari moolu ko n ye ko continue. Yeah. Wo le ye a saabu n continueta nuŋ. Yeah. I la kacaa kono naa moyi le ka a fo ko UDP, ntelu ɲanta miira la muŋ ne la right now. Wo le 2026, fo i be electiono suuɲaa la, fo i te a suuɲaa la. M be feere jumaa le la landi la puru ka make sure that IEC will not do what they did in 2021? M be miira la ɲaadii le puru ka make sure that ko Barrow niŋ IEC be kulloo kacaa la, a ye expose? Yeah. N ɲanta miira la muŋ ne la, mansa meŋ be siiriŋ a somboo ka wara le, mansa meŋ be siiriŋ a la feeroo ka wara le, mansa meŋ be siiriŋ a niŋ a faŋo maŋ kuu ke noo, bari a ka moolu bula noo le i ye kuu ke. I ye kuu ke, yeah, yeah. Saka bankoo meŋ ye a loŋ ko faaroo le siyaata jee. Aniŋ meŋ maŋ lafi moo faa la, niŋ mansa ye kodoo dii a la, a si taa moo faa a ye. A si moo faa a ye, yeah. Aniŋ meŋ maŋ paree suuɲaaroo ke la, niŋ mansa ye kodoo dii a la, a si taa suuɲaaroo ke. Yes. Aniŋ ntelu be Gambianoo la maanu bootoo dii a la doroŋ. Gambianoo promise motoo la doroŋ. Gambia fondinkoo a fo a ye m be motoo dii le la, wala m be kodaa dii le la. Gambia fondinkoo a fo a ye m be diplomatic passport dii le la. A si a baa faa mansa ye, a si a faa faa mansa ye, a si a baa waafi mansa ye, a si a faa waafi mansa ye, a si a lambewo bee toora mansa ye. Gambia fondinkoo. Wallahi. Wallahi. So, UDP diŋolu la karoo la, m be meŋ fo la jee for the last time, wo le mu ɲiŋ ti ko. Mennu be safeeroo ke ka a fo ko, haa, niŋ moo kaari diyaamuta le, n ka wolu le faasaa, niŋ moo kaari doolu ye diyaamuta, n ɲaa ka a soola. Wala niŋ moo doo ye tooɲoo le kaŋ, n te feŋ fo la wo la, wala niŋ moo doo ye tooɲoo le kaŋ, n ka feŋ fo wo ye, m be a fo la wolu ye ko, a maŋ ke tooɲaa ti. M be UDP nkoo bee daani la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko. Niŋ i maŋ a loŋ, a fo i maŋ a loŋ. Yeah. Bari kana a fo moo maŋ a loŋ, wo maŋ soto. Niŋ i maŋ a je, a fo ite maŋ a je doroŋ, bari ka a fo ko moo maŋ a je, wo maŋ soto. Yeah. Yeah. Niŋ ite maŋ tara a kalamuta ka meŋ be keeriŋ behind the scene, soŋ wo la doroŋ, bari kana a fo feŋ maŋ tara keeriŋ behind the scene. That's it. M be UDP diŋo bee daani la ɲiŋ na, meŋ be Gambia fo diaspora, anduŋ i ka tara social media jiibee kaŋ. Niŋ na UDP ka dindiŋ, a be kuu ke kaŋ meŋ beteyaa. Alifaalu ka soto le mennu ka i kumandi duuma. Duuma la, yeah. Joo, niŋ nte ye moo kumandi duuma, nte niŋ a banta n ka a fo moo le ko n na kaari kumandi duuma le, n diyaamuta a ye de. Anduŋ joo, n jikkita ɲiŋ na le ko, ɲiŋ maaɲaa be keeriŋ waati meŋ, ite fanaŋ i la telefonoo le sika, i ye moolu call duuma, bari i te naa i ye a fo moo le ko n na kaari call duuma. No, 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 no. Wallahi. Anduŋ n na moo danta n na call ɲiŋ waatoo kono, wo le ka taa ɲiŋ na kacaa daa ti. N ko i ye ɲiŋ ne fo ali ye ko, moo wo moo be maaɲaa la social media, UDP la alifaa ka soto le, meŋ ka i call ka diyaamu i ye. Yeah. Bari niŋ moo kiliŋo ye be kuwo ke kaŋ, alifaalu ye i call diyaamuta i ye, dindiŋ keebaa ye i call diyaamuta i ye, musu kafu kee ye i call diyaamuta i ye, i be meŋ na i maŋ a bula aniŋ kabi, moolu ye kuu le noo jee baŋ? Hani, moo maŋ kuu noo jee. Bari wo maŋ mean ko moolu maŋ a maarii call de. Hani, hani, hani. M maŋ lafi moo too mention na jaŋ, bari m be example dii la moo kiliŋ na meŋ keta Yunus Haidara ti. Yeah, yeah. Biriŋ a la maaɲaa kumaase, UDP alifaa te jee meŋ maŋ a kumandi. Biriŋ Gambia fo Gambia la bantala. Bantala, yeah. N na doolu seedeyaa le, m maŋ doolu seedeyaa. Wo to biriŋ alifaa diyaamuta a ye almost lookuŋ kiliŋ a maŋ i moyi. Wo maŋ mean ko moolu ye ɲaa kaasi Yunus Haidara la, wala a be meŋ kaŋ a diyaata moolu ye le, wala moolu be a fee le. Hani. Yunus Haidara keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a choose ka ke keebaa kulubaloo ti. A choose ka, a lafita ke la koorewo ti, meŋ maŋ lafi ka a la alifaa la kumoolu moyi. Yeah, yeah. Yunus Haidara le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a choose, a ko a be patiyo meŋ kono, a te wo patiyo la luwaa buuɲaa la. Buuɲaa la, yeah. A ko a be patiyo meŋ kono, a te taama la wo patiyo la saratoo la. Wo to ate Lawyer Darboe faŋo maŋ kuu noo wo to. No, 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 no. Wo to ite UDP nkoo meŋ ye a loŋ ko ite ko i be i bula la Yunus Haidara fee. Yunus Haidara faŋo fisaata ite ti le. Ko be a fisaata i ti, yeah. Ite UDP nkoo meŋ loŋ ko Yunus Haidara be meŋ ke kaŋ a maŋ diyaa i ye, i ko because moo le maŋ tara feŋ fo kaŋ, wo le ye a tinna ite fanaŋ be taa kuu doo ke la. Yunus Haidara fiisaata ite ti de. Ite fanaŋ be tiɲaa la, wo ka fo kaŋ tiɲaa ma. Nte Sara Jaaju meŋ ka diyaamu de, nte ka safeeroo ke le, moolu ka n kumandi, n ka a jindi. I ka a jindi, yaa. N ka vidéo ke tumoo le, n na kamfaa, n na kumakaŋo doo fo jee, Alfaa ye n kumandi duuma, a ye diyaamu n ɲe. Wo to ali si a loŋ ko UDP ko ye safeeroo ke daa wo daa, a maŋ beteyaa, moo ka a call le, a ka diyaamu a ye. Diyaamoo, audiolu to baŋ, safeerolu baŋ, moolu ka i kumandi le, ka i yaamari, ka yaamaroo dii i la. Yeah. Thank you. So, niŋ i maŋ moolu la kumoo meŋ te kuu noo la jee, wo to ate le meŋ ka baŋ, ate le meŋ banta, lafita a ye wo le understand. Niŋ ali ye meŋ je a be malubaliyaa ye a ke kaŋ, a meeta, a meeta, a meeta, ali si a loŋ ko moolu diyaamuta a ye le, a meeta. Donc, nte la daaɲindiroo mu meŋ ti, n na policy mu meŋ ti, waraŋ n na strategy mu meŋ ti, wo le mu ali ye ali ɲaa kaasoo maani la, ali ye a bula. A banta, yeah. Bari ka ɲoo jaabi, wo ka tiɲaaroolu samba naŋ. Tiɲaaroo baa, tiɲaari baa, a buka dalaari naati. Ka ɲoo attack, a ka tiɲaaroolu samba naŋ. Baake de. Ka taa ɲoo la page to ka ɲoo provoke, a taa dinaa la fo niŋ a tiɲaa. Wo to m be daaɲindiroo ke la one more time, UDP nkoolu, niŋ ali ye meŋ je tiɲaaroo la, ali ye meŋ je safeeri kalantaŋo la, ali ye meŋ je nendiroo la, ali si a loŋ ko Alfaa sotta le meŋ ye a call, a diyaamuta a ye, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula, niŋ a maani maŋ moolu la kumoo moyi, n ka n ɲaa le kaasi a la, n te kuu noo la jee. Bari wo maŋ miini ko moolu ye i ɲaa kaasi a la le, wo maŋ miini ko naafikiyaalu be keeriŋ, wo maŋ miini ko a niŋ moolu le be dendiŋ kuu la. A keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko ate maŋ pare ka moolu la kumoo moyi, so moolu ye i ɲaa kaasi a la. Moolu ye i ɲaa kaasi, tigi, jaasi. Aniŋ Yunus Haidara ɲoŋo siyaata le, nte moo bee too fo la jaŋ. Yeah, yeah, I understand. Bari ali si a loŋ ko, ɲiŋ Joe Camara meŋ be live teŋ, aniŋ nte Sara Jaaju meŋ be a fee jaŋ, ntelu bee be kafu kiliŋo kono le, kafoo meŋ ko the media group. Wo media group, ye m bee bendi jee, ye miŋ ne fo moolu ye ko, baawo ntelu le ka diyaamu patiyoo too la, anduŋ moolu ka n lamoyi le, anduŋ ntelu le moolu ti meŋ be patiyoo la agenda niŋ programoolu waafi la noo. Ntelu le moolu ti bii meŋ si n na mayorolu niŋ chairmanolu la programoolu waafi. Ko ali naa n na tara ɲiŋ kafu kiliŋo kono jaŋ ka ɲoo yaamari. N ka ɲoo yaamari fooɲaalu niŋ ke kuwolu to. Ko ɲiŋ meŋ kibaari moyi meŋ ye a loŋ ko it's very sensitive, dani i be a fintindi la, niŋ a je i niŋ moolu ye a siyaa, n na ɲoo soo hakkiloo la. I ko niŋ meŋ ye feŋ fanaŋ fo, niŋ a maŋ beteyaa, ɲiŋ ye kumandi, i ye naa jaŋ, i ye i lamoyi moolu la. Ntelu bee be wo groupe kono, Yunus Haidara faŋo be wo groupe kono. Be wo groupe kono, yaa, a be jee. Wo ye a mara wo groupe si Yunus Haidara te je safeeroo la baŋ, a ɲaa kaasa la baŋ? A ɲaa kaasa, never. Biriŋ a fo ko dulaa to foloo, nte le foloo ye a condemn faŋo. Ite a mara wo groupe si Wandi Faaji a be kuu ke kaŋ baŋ, n ɲaa kaasa la baŋ? No, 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 never. Wo to ali si a loŋ ko a maŋ miini ko moolu maŋ tara diyaamu kaŋ, moolu diyaamuta le. Moolu be la best try kaŋ, bari bituŋ, i maŋ moo meŋ wuluu, i niŋ a maŋ tara koridaa kiliŋ, ali maŋ tara dulaa kiliŋ to. So, niŋ i diyaamuta i ye a meŋ danku, i be muŋ ne noo la a ma, komi saayiŋ i be a fo kaŋ ɲaameŋ. Doo fanaŋ dunta line to, sana a lamoyi baŋ, i ŋa i kontoŋ Mr. Silla. Welcome. Yeah, assalamu alaikum, George Camara, i niŋ baara. I niŋ baara. Yeah, m be ali muumee kontoŋ na, i niŋ Sana Jaaju. Yeah. Baraka baake. A baraka. Nte ka disappointment o soto UDP na funding, especially na funding kelu la karoo la. Ntolu bee mu funding kelu le ti. Ntolu bee na kanoo be UDP, nte n si a fo biriŋ nte dindiŋ na, biriŋ m be dooyaariŋ na, nte mama ka m buloo muta ka n samba UDP la meeting dulaa. Yeah. I'm from Brikama. But ntolu still wo love niŋ ntolu ye miŋ soto UDP, hani bii wo kanoo wo le be UDP. Yeah. And then ntolu maŋ UDP kanu ka a fo ko ŋa a kanu le for one person na kuwo le ye a tinna ŋa UDP kanu. Because nte taata le fo ŋa n faŋolu kalamuta ko m mu keebaa ti waatoo miŋ na ŋa kuwolu bondi ɲoo to. But still n naata a je ko UDP le taara m bulu, nte jiki nte laata wo le la. Moo party koteŋ na taara m bulu jee n laata miŋ na, walla miŋ be a kendi la ka n convince ka n samba dulaa doo to miŋ maŋ ke UDP ti. Ntolu la UDP funding kelu, nte niŋ i ye a je n ka wo le fo hani n kafuɲoomaa le, nte be Italy le, but niŋ i ye a je hani n diyaa n kafuɲoomaa le, n ka tara diyaamu le UDP la kuwo la. Yeah. Wo party, Ba Ousainou. Nte, moolu si a remember, moo moo diŋ bota Brikama, they will know, they all know me, miŋ bota Brikama be UDP. Ntolu 2011. Sorry, Sana, if you don't mind, m be recording ke kaŋ, because m maŋ lafi ɲiŋ ye daa Facebook o dammaa, a be taa WhatsApp group. No problem. No problem. Yeah. Nte 2011 Brikama, ntolu le keta UDP la fenkoo ti, nte keta polling agent o ti le Brikama Sane Kunda. Karte fayoo miŋ keta jee, nte le keta UDP la fenkoo ti, polling agent o ti wo to. Yeah. Bon, ntolu wo time o Brikama na Paa Bi fele miŋ banta, i ka a fo a ye Dembo Karaɲima Bojang, talaata wo talaata n ka meeting o soto a la koridaa le kono. Nte since 2016, if you call Wasa Jane, niŋ a be diyaamu, niŋ a be lamoyiroo la, walla diŋ wo diŋ be lamoyiroo la, they will all know 2016, there is a communication between me and them. Because wo time o nte fanaŋ, I do my Facebook live on by 2014 to 15, 16. Wo nte ka miŋ fo UDP fondinkeelu ye, n ka wo miŋ yitandi i la, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ keebaalu ye muɲoo miŋ taa ɲoo ye, ye sabaroo miŋ taa ɲoo ye, ye faamuroo miŋ ke ɲoo la. Why bii ntolu fondinkeelu maŋ lafi ka wo taa? Kulubaliyaa, kulubaliyaa doroŋ. Why? Lawyer Ba Ousainou. Kee meseŋ Jammeh nene maŋ loo ka a la londoo yitandi Ba Ousainou la ka a fo a ye ite le be ɲaato bari i la londoo yitandi kaŋ. Aniŋ a la keebaayaa. Likewise, exactly. Ite moo tambindi le, i lafi fanaŋ, komi ite a la kaŋo dii buuɲaa la, i la alifaa, soko moo miŋ ye a loŋ ko i la alifaa le mu a ti. I ko ite la niŋ Ba Ousainou be, exactly, ite la moyi la i la kumoo la. Ba Ousainou niŋ ɲinnu bee mu age mates le, most of them. But i nene maŋ i la fintoo moyi niŋ i si a soosoo, walla niŋ i si a kajafi dulaa to, walla niŋ i si audio dadaa ka a fo Ba Ousainou teŋ niŋ teŋ niŋ kuwo kundiŋ ne a be ke la. I ka duŋ baadiŋ buŋ ne, i ye a kacaa, i ye a discuss, a ye baŋ. N te a fo noo la ko, itolu alifaa dammaŋolu, 22 years. Sanji 26 koomanto, biriŋ i be ɲoo kaŋ, moo te a fo la ko waaliyoo nene maŋ soto i teema, bari fondiŋ, moo meŋ be komeŋ te a loŋ na. Bari i ye ɲoo batu le. Ntolu fondinkeelu bii, minnu ye a loŋ n te ɲoo batu la, moo meŋ ye safeeroo noo domandiŋ, i ye Angalee kaŋo moyi domandiŋ dammaa, ite be i la moo ɲoo la, ite ka koronto miŋ na dammaa, i la moo ye faulty rek. Instead of i ye a maarii kumandi niŋ duuma la faŋ, i ye a rectify. Ite la party diŋ ɲoo, i ka finti faŋ ka safeeroo ke, ka wo castigate, ka a je komeŋ ka moolu jutundi wo maarii la. Fo ntolu la party ɲaŋ na taama la wo le ɲaama, bii ntolu ka a je le komeŋ ko, bii ntolu jaw, moo koteŋolu le be jele kaŋ ntolu la. N te a fo la ko n jawoolu le, bari m bee be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ. Wo le mu wo mansayaa siiraŋo ti, m bee be kuu kiliŋo le ɲiniŋ kaŋ. N te a fo la ko politikoo m jawoolu le ɲoo ti. Bari bii nte ka miŋ fo moolu ye ko UDP fondinkeelu ɲanta le ye hakkiloo tu. Ɲanta le ŋa n na taamandiriɲaa loŋ, ka a fo m be tubaabuduu le democracy la, waatoo kuwo kundiŋ. Niŋ wo le fintita dammaa ɲanta le ka populist. Hay, tooɲaa le mu boy, kuwo kundiŋ democracy le. Bari democracy before a be finti la banta, i niŋ moolu minnu be buŋ kiliŋo kono, janniŋ i ka a fintindi banta, ka a fo ali ye mistake o soto. Hani musilimiyaa to, i ɲoŋo niŋ a ye mistake o, duŋ a kaŋ niŋ duuma la baŋ, i ye a kumandi, i ye a fo a ye. I ye a fo a ye. Fo a be soŋ na la wo mistake o la, fo a te soŋ na la. Niŋ a maŋ soŋ a la, ali dammaalu te party kono, ali moo doolu consult. Ali ye taa, ali ye a yitandi le. Bari nak moo ka ali daa be taa kaŋ niŋ buloo la, buloo miŋ ye a loŋ ko a niŋ n na party la sartoo maŋ taa. I ye a juubee fo party la moo ɲoolu fanaŋ, fo i be effort ke la, fo i te effort ke la. Before i te kiliŋ fula dammaa, carapat i ye taa social media to. Just for you to have more followers, just to have attention. Puru moolu bi naa i be comment la dulaa, puru moolu bi naa i be dulaa la ɲoo la, you know. Okay, boy, fo ɲiŋ to m buka ntolu silaŋ baŋ, fo ntolu boy, m be miŋ kono bii, Gambia kono bii. Aniŋ ntolu bii, Gambia bii, Gambianoolu bii, kunu minnu te n kaŋ. Kiliŋ kiliŋolu be jikoo soto kaŋ UDP la. Hani a ye a tara miŋ ne be ke la, ali ŋa n na carte dii UDP. I bee jamaa be Gambia bii, i bee karanta le 2021 election o miŋ tambita. I ye mistake o miŋ soto, to bii moo jamaa bi jee i be nimisoo kono. I be a fo kaŋ ko saayiŋ ali ŋa UDP juubee i be miŋ ne ke la. Miŋ ne be ke la i la next option o, miŋ ne be ke la i la next agenda ti, niŋ miŋ ne bi naa la moolu kaŋ. But niŋ alitolu ye a, moolu ye a miira ɲaadii le, niŋ wolu ka ntolu je m be ɲiŋ maaɲaa miŋ na, jumaa le be haaɲi la ka a la carte dii UDP la? A be koleyaa la baake. N ko ali ye ko UDP bii niŋ nte, niŋ i ye a je nte ye n foɲo Facebook live la, nte m buka diyaamu boy baake Facebook o to. M buka comment jamaa ke, waati doo n ka safeerolu doolu ke. N ka taa le ŋa type ke fo ŋa paree, n ka a bee tuutuu. N ka a bula jee, niŋ n niikuyaa ka tara siiriŋ. Because i ka a je le komi i be dookuwo meŋ na, a be ko nafaa maŋ tara a la daali. Exactly. Because niŋ n ka doolu la safeerolu de, n ka a loŋ ko niŋ ŋa respond dammaa, kuwo ɲiŋ a buka le ka essence o la boŋ kuwolu niŋ kaŋ kotenke. Mr. Sillah, i ye kuma kiliŋ fo jaŋ, meŋ keta 2021 ti. Nte, wo le mu nte fanaŋ na jaakali taa ti. Fo 2021, meŋ keta n na, saasaa meŋ ye n muta, niikuyaa meŋ ye n muta. Fo moolu ko i ɲinata wo la le baŋ? A jaakaloo warata le de. Faata wo. Ɲanta ɲoo ɲininkaa la wo la le de. Moo meŋ faata wo kono. Yele selewo ye moo meŋ faa. Ntolu ɲanta ɲoo ɲininkaa la faa kotenke baŋ. Niŋ nte ŋa miira Ba Ousainou, niŋ moolu ko nte ye ko Ba Ousainou maŋ bankoo kanu. Ba Ousainou niŋ a be kumakaŋo ɲiŋ lamoyi la 2011, around, no, around 2006 maafaŋo. Wo daamoo ntelu saayiŋ UDP maŋ siyaa, wala na bii niŋ ŋa hadamadiŋo je UDP nooma. N ka kontaani ne, n ka kumboo, because muŋ ne keta, ntolu be meŋ kaŋ ne, n ka UDP je, n na kafoo buka wara Brikama wo time. Moo jamaa bi jee i si a fo i ka UDP support le, but i buka naa n na bendulaalu to. Wo time nte ka bori, hani suuta daara fitiri, waati daara, niŋ n ka taa daara fitiroo, ɲiŋ wulaara daara nte ka bori le. N ka taa UDP la meetingolu bayindi. N ka a ke nuŋ Brikama, niŋ i ye a je Gunjur Johnson baa be daamiŋ, i ka a fo jee McIntyre la Johnson o to, Gunjur Johnson baa ECOMOG. Meetingo ka ke nuŋ wo le to, Brikama UDP la meetingo ka ke wo le to most of the time. 2006, ŋa a remember Ba Ousainou, a be, wo luŋ ate le be looriŋ podium o kaŋ, a be diyaamoo la. Soojaroolu be bo kaŋ na niŋ Kanilai suutoo, i niŋ Boribaa, i niŋ motoo niŋ U-turn naata wo le ɲaama ka i kuŋo tiliŋ yunduŋ. I ye wuuroo ke, moolu wuuree comme i be wuureeroo la, Ba Ousainou la be podiumoo kaŋ wo loŋ. Wo luŋo a tara le ɲiŋ single ɲaasiɲolu bi jee, keebaalu alifaalu siyaata jee. Bari moolu la a ka beroolu sika pour que i ye boŋ. Ba Ousainou ko moolu ye ka ali bula. A ko moolu ye ka ali bula, ɲinnu mu pass out le ti. A ko moolu ye ko i maŋ feŋ loŋ foloo, ali bula, saayiŋ ne ɲinnu be duŋ kaŋ système kono. N be kele wo kele kaŋ bii, n be ɲiŋ ke ɲinnu la kuwo keloo la. Wo moo la moo bee naata kuulu fondinkeelu, moolu ye ɲoo maanene wo le ɲaama ka bo siloo kaŋ, ka siloo fanundi i ye, because n ka a ke banoo le kaŋ. Ka siloo fanundi i ye, wo temboo la, you know, moolu ye i bula i naata tambi. Ba Ousainou ko moolu ye i bula jee. Wo luŋo nte ŋa a loŋ ko ɲiŋ paa bii niŋ a tara ɲiŋ mu fitinantuŋo ti nuŋ wo luŋo la. Billahi wallahi ate order pass ta pour moolu ye ɲaa ka, moolu be loo la ka beroo fayi wolu kaŋ i la motoo kono. Keebaa kamma. Miŋ be ke la. A ko la miŋ be ke la, wo le be ke la doroŋ. Yeah. But, Sana, minnu ka UDP niŋ NPP ke kiliŋ ti. Social media kono n ka a bee je ka a fo UDP, NPP, ɲinnu bee mu kiliŋ, niŋ ali ye kartee fayi kiliŋ ye doroŋ, a bee mu kiliŋ ne ti. So, Sana ma. Thank you. Naafikeyaa, naafikeyaa aniŋ meŋ ye a loŋ ko a namaŋ lafi, wo te lafi la muk. Exactly. Nte ka a je wo le ɲaama de. Kaatu niŋ UDP niŋ NPP mu kiliŋo ti nuŋ. Nte bii Ba Ousainou be continue la ka ke vice president aniŋ kabi. A be tara la jee le ka a fo Barrow ye yes sir, wala Barrow lafita feŋ wo feŋ na a ye a ke. A ye a ke, kaatu moolu kumboo. A ye tara wo place occupy la. Niŋ wo nte bii Amadou Sanneh will still be the Minister of Finance. Most definitely. Niŋ wo nte Lamin Nambundibaa be tara la jee le fo a ye faa, anduŋ niŋ Lamin Nambundibaa faata UDP ka doo fanaŋ taa a remplacer. Niŋ wo nte n na ɲiŋ fondinkeelu meŋ ka munta ko Bayo Sonko ɲolu mennu ye a loŋ ko bii be bataariŋ Gambia, they will still, i be ke la protocol officers le ti, i fanaŋ be bunjaŋolu niŋ kodaalu loo la. Wallahi. UDP be naa tandi Gambia noo la. Yes, Barrow bota ntelu le kono. Ntelu le Barrow waafi Palma. Ntelu le ko ali ye Barrow kaɲandi. Because n na Barrow meŋ loŋ nuŋ, wo le ye a tinna n ko ali ko ali Barrow kaɲandi. Bari biriŋ n naata a je ko n na Barrow meŋ tanda la, meŋ ko Barrow ti n na meŋ loŋ nuŋ. Ntelu ko n na Gambia le je, n maŋ individual interest je. N na Gambia le je, n maŋ place je. N na Gambia le ɲaato taa je, woto Barrow meŋ ye a loŋ ko a bota ntelu le faŋo kono. Ntelu le diŋo mu, ntelu le ye a kulli, a maŋ tara siloo taa kaŋ, naata dookuwo ke la nuŋ. Naata dookuwo ke la nuŋ. Yeah. Niŋ Gambia doo maŋ a fo UDP gaace jaalaama, i be naafikeyaa la. Wallahi. Misi tela n naata n na kodoo karafa ite ma. N tambita moo bee la n naata n ko laata ite la. N na kodoo karafa ite ma. Ite na kodoo taa i ye a tapala yaa. I be nte le blame la baŋ, ka naa ka lee ite la baŋ. Fo i ye nte le blame la baŋ ko nte laata ite la bari i maŋ tiliŋ. UDP niŋ Barrow la kuwo keta wo le ɲaama. Wallahi, wallahi. Niŋ i be ali Barrow loŋ nuŋ, biriŋ a loota doolu ka a fo fo kewo le mu fo musoo le. Fo musoo le. N na a kulli, n na too diyaa a la, n na kontoŋo diyaa a la. Bari biriŋ n naata a je ko ntelu ka meŋ ke le for 22 years, n ka meŋ preach, aniŋ meŋ be n na programme kono, biriŋ ate Barrow siita, a ye ntelu mooni le, a ye n disappoint, a maŋ ke Barrow ti n na meŋ loŋ nuŋ. Kaatu hadamadiŋo loŋo maŋ diyaa. Mennu ye a loŋ ko i ko UDP niŋ Barrow mu kiliŋo ti, n lafita i ye ɲiŋ loŋ ko biriŋ Barrow be mansakundaa to, anduŋ Adama Barrow, a to duŋ Darboe fanaŋ be mansakundaa to. Ali ye a loŋ ne siiɲaa jelu le mu, aniŋ i dunta ɲoo la cabinet meeting-olu to baŋ? I ye a loŋ ne siiɲaa jelu aniŋ i ka duŋ ɲoo la, i ka policy making decision-olu taa daameŋ? I ye a loŋ siiɲaa jelu le mu i ka naa, i ka kodi keesoolu tandi a la, i ka a fo a ye ko, n be ɲiŋ ne loo la UDP ye, n be ɲiŋ ne ke la UDP ye, a ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke UDP mansakundaa ti. This is a coalition government, and there will be another Janneh Commission, there will be another TRRC. Yeah. Ali ye a loŋ siiɲaa jelu le ka kodi keesoo samba le ka a fo a ye ko, moo le ɲiŋ jina, ko n be UDP la bureau la, n be UDP la finance la. A ka ɲininkaaroo ke le, ɲiŋ kodoo ka bo mintoo le? Because UDP, because Darboe is asking too much questions. Babou Sanneh, ɲolu bee ka batoo kuwolu la, bee a tinna kuwolu maŋ ke ɲaa, i noo ma ɲaa. Baro, i ye a je ko Ba Ousainou loota niŋ i la busundaŋo le teema. Thank you. So ka kumoo sutiyaa, niŋ UDP niŋ NPP mu kiliŋo ti, niŋ UDP niŋ NPP mu 6 and 9 ti, niŋ wo nte n be tara la the same government kono hani kabi ka ke 6 and 9 ti, ka tara Bumbai kaŋ ka place wolu taa. Niŋ wo nte n be tara the same system wolu kono hani kabi ka Barrow sembentiyaa, ka Barrow faasaa anduŋ moo te a maa la ɲaa la. Moo bee ye a loŋ ne ko UDP la faasaaroo kay. Meŋ maŋ lafi, anduŋ i te lafi la muumee ke, hani kabi wolu le ka a fo ko UDP niŋ NPP mu kiliŋo le ti. Mennu ye a loŋ ko i maŋ tooɲeerilaa loŋ, bari joorilaa i ka wo dammaa le je, wolu le ka a fo UDP niŋ NPP mu kiliŋo le ti. Aniŋ mennu ye a loŋ ko itelu fee UDP should never rule, aniŋ UDP le mu Gambia la problem ti, hani kabi wolu le ka NPP niŋ UDP associate. Bari mind you, mind you, Wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko niŋ karte fayoo miŋ a sutiyaa la, political party 20 le ka naa a register, wala 25 political party le ka naa a register. Niŋ electionoo banta, n te wolu je la, moo te diyaamu la kotenke, moo te feŋ fo la kotenke, UDP dammaa ka tara looriŋ itelu ye, UDP dammaa le ka keloo ke itelu ye, UDP doroŋ ne ka mansakundaa taa ka a held accountable, UDP le ka mansakundaa taa ka a make sure ka a tandi la ko luwaalu ɲanta taama la, justice ɲanta soto la. Wo time i ka UDP le muta baŋ parti jawoo ti, wo time UDP le ka ke fitina moo ti, bari niŋ electionoo miŋ a sutiyaa la, parti jelu le ka naa loo? Niŋ electionoo banta wo partiyolu le. So, meŋ nam na lafi, wo te lafi la. Meŋ nam na lafi, i buka a convince noo. Meŋ nam na lafi, aniŋ finkintolu ka jeeroo ka tambi ate la. Yeah, yeah. Because wo hakkiloo niŋ a ɲaa bee ka suti. Yeah. So, m be wo bankoo le kono, wo le ye a tinna UDP nkoolu ɲanta ka concentrate, UDP nkoolu ɲanta ka focus, UDP nkoolu ɲanta ka commitment o ɲiŋ taa, meŋ ye a loŋ ko n na moolu ye wo le dati from 1996, n na wo baton o taa, ntelu fondinkoolu saayiŋ niŋ wo ye continue taa, wo le mu commitment ti, fighting for justice, to make sure that Gambia is progress, to make sure that Gambia is free of injustice, and to make sure that ko we have a better Gambia for Gambians. Ɲiŋ buru haa-haa ɲiŋ farantambaliyaa maŋ nafaa wo nafaa soto. UDP moo wo moo loota jee is a winning candidate. Yeah. UDP moo wo moo londi, UDP moo wo moo nominate is a winning candidate. I be a fo la ko i ka UDP la kaɲoo suuɲandi. Wala i be a fo la ko i ka n nakare, i ka n na victory taa m bulu tili bula baa kono. Bari ka a fo ko UDP candidate wo te kaɲa la, wala UDP candidate maŋ ke winning candidate, wo te keeriŋ. Because UDP moo wo moo londi, it's not about the individual. It's about the policy and the programs of the party. Party, it's about the mission statement of the party. Yeah. And it's about the five-point agenda of the party. Yeah. UDP moo wo moo londi i keta president ti, i si a loŋ ko ite mu president ti doroŋ, bari samoolu le be i kooma mennu be i bambu la. Mennu be i bambu la. Lonnaalu le be i kooma mennu be siloo tandi la, technocrats le be jee mennu be programme tandi la. Policy makers le be tara la jee mennu be i maakoyi la. So, UDP is not a one-man party. UDP is not ko party moo kiliŋ ne be jee meŋ londoo soto. UDP is full of technocrats. UDP is full of lawyers. UDP is full of policy makers. And UDP is full of people minnu ye a loŋ ko i ye vision noo le soto. Minnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ, i ka sanji 5 le miira. Minnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ, i ka sanji 10 ne jiibee. Minnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ, i ka sanji 20 ne miira. Bari a maŋ ke moo ti minnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ, i ye kuŋo jimi daameŋ doroŋ, i ye siinoo wala jinkoo ye taa. Wo te UDP. So, ka i la question o jaabi doroŋ, meŋ nam na lafi, wo te lafi la muumee ke. Yeah. Wo mu tooɲaa le ti, comme brother Sana ye a fo ɲaameŋ na. Moo meŋ maŋ lafi, wo nene buka lafi, because a ka foninte fee le waatoo doo bi jee. Niŋ moolu ko i ka a fo le ko UDP niŋ NPP, they are all six and nine. Because niŋ i naata a jiibee, i ka based on what? I ka a fo le ko jamaa bi jee, i ka miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti UDP atolu ka tu diyaamoo la le, oro. N ko n ko, fo atolu ye opposition la responsibility mu miŋ ti, est-ce que ali ye a loŋ ne baŋ? No, i maŋ a loŋ. Wallahi i maŋ a loŋ. Nte ŋa a miira Gambia na politikoo, na moolu, i la politikoo fahamoo daasata baake. Because ntolu, that is our responsibility. Puru ŋa mansakundaa kisi kisi. I be miŋ ke kaŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa, accountability. Puru ŋa a tandi bankoo, ŋa a lankenemandi. I be kuriyaa miŋ na duuma ka a lankenemandi, wo le ntolu la dookuwo ti as a opposition. So fo ntolu bee ɲaŋ na mute la le ka as a other political party, comme ŋa bankoo mansakundaa bula, taamandiroo ka diyaa ate ye ɲaameŋ baŋ, fo ntolu every 5 years la, ɲaŋ na ka finti ka diyaamu banku diŋolu ye baŋ? Ɲiŋ mansa So, Gambianolu ɲaŋ na ɲiŋ ne faham le, UDP, what we are doing, ntolu, we are like a watchdog. Ntolu be mansakundaa la kusonsoŋ na, because ntolu maŋ tara Mama Kandeh kusonsoŋ na, maŋ tara Halifa Sallah la party kusonsoŋ na, m be NPP government wo le bi jee, m be itolu la kusonsoŋ na. Kaatu n na naafuloo be itolu la buloo kono. But why bii bankoo diŋ jawoolu doolu minnu ye a loŋ ko, sorry for using this language, but nte ka a je wo le ɲaama, ali buka ali ɲaa loo mansa kaŋ, ali ka naa moo joo minnu ye a, bari UDP le ka ke atolu la problemoo ti. Why? Foobaliyaa doroŋ, tooɲaa foobaliyaa doroŋ, yeah. Why? And the funny thing here, meŋ ye a loŋ ko a be a tandi ko Gambians are very funny. Yeah. Gambians are very special breed of people as far as Africa is concerned. Because if you have a political party like DOI, meŋ ye a loŋ ko biriŋ 1984 i be Gambia. Yeah. And i ɲaŋ na more than 3% score in an election. ka i la depositoo meŋ faŋo joo, i buka a soto noo back. Buka a soto, yeah. And you have members of that political parties that they are very proud to be part of that party. They feel okay to be part of that party. And they celebrate themselves as itelu mu doyi le ti. What about ntelu UDP meŋ ye a loŋ ko ntelu the biggest political party ti when compared to doyi? What about members of the UDP mennu ye a loŋ ko we win more votes than doyi? We score more points than doyi. And we have the largest number of people than doyi. So if doyi can be proud that they are doyi, what about us? But now it's a crime in the Gambia that for a UDP to be proud that he's a UDP. Most definitely. Wo de i si a loŋ ko konnanteyaa le be UDP feeɲoo la. Niŋ ite proud ko ite be doyi la, doyi meŋ ye a loŋ ko wo dooyaata patiyolu bee ti. Niŋ ite proud ko ite be GDC la, aniŋ ka be UDP la warata wo ti. Niŋ ite proud ko ite mu GMC le ti, wo meŋ ye a loŋ ko it's a one man party. Niŋ ite mu proud ko ite bota GPDC la, wo meŋ ye a loŋ ko it's a one man party. Yeah. But it's a crime puru UDPnkoo ye proud ko I'm a UDPan. Oh, UDP, jahaaloo warata baake. Wo de muŋ ne be keriŋ jaŋ, konnanteyaa niŋ haasidiyaa koolaa. Ke ala muna, niŋ i maŋ lafi UDP la sanaŋ, taa join doyi. I ye doyi sembentuyaa, i ye doyi la agenda push. Niŋ i maŋ lafi UDP. Also, we have a leader who sacrificed a lot. Lot. Lawyer Darboe ye meŋ sacrifice for Gambia, niŋ n ko m be a fo la jaŋ m be tiɲaa la jaŋ ne. But to make it short, still, if you think that Lawyer Darboe is not the right person because he's a Mandinka, or you think that Lawyer Darboe is not the right person because he's old, but why don't you vote for Mama Kandeh? He's younger than Lawyer Darboe. Why don't you vote for Essa Faal? He's younger than Lawyer Darboe. Exactly. Why not vote for Halifa Sallah? Halifa Sallah, exactly. But you are still trying to tell us that ko, niŋ ali ye ali la party leader bondi, ali ye moo doo ke jee, ntelu be kartoo fayi la wo le. You know, look at it. Andu a jamaa baa ka bo naŋ mintoo? Doyi, because they cannot win an election. Tooɲaa le, we have to respect each other. Yeah. Tooɲaa le, be proud of who you are, but be tolerant to others. Wo mu tooɲaa le ti, bari moo bee ye a loŋ ko, m maŋ a fo Ala Taala Mansa Koma, bari moo bee ka a loŋ ko, niŋ election o ka naa, jumaa le be a win na noo, aniŋ jumaa le chance soto puru ka a win. A win? Yeah. A ka munta le moo kiliŋ ye finti naŋ, a ko a ka naa political party loo, wallahi a faŋo niŋ Ala Taala Mansa teema a ka a loŋ ko nte la boxoo m baadiŋolu dammaa le be a fayi la jee. Bari a ka naa muŋ ne kaŋ, because they know the type of leader that we have now. Go to Gambia and say that ko n na political party loo. I faŋo be a loŋ na ko you cannot even get nominated, but the next minute the president will call you to State House. A ye kodoo dii i la, a ko i ye n na coalition o soto. Ate niŋ a ye one man coalition o soto, ate feŋ mu coalition o ti. Joo, m be kuma kiliŋ fo la jaŋ, anduŋ m meeta ɲiŋ fo la, n ka a je ko bii. For example, niŋ Aji M. Secka ko Lawyer Darboe ko, niŋ Aji M. Secka ko President Barrow ko, $100 million i dii n na, NPP a be a dii i la. Yeah. It's almost. Ndanko, just ka UDP. Ndanko, for them to have a headline that ko a big fish has crossed to NPP. But $100 million, Adama Barrow be ɲinina la, ɲinina la ko ɲiŋ si ferry kutoo saŋ noo de. Wala ɲiŋ $100 million a si lepitaanoo loo. Wala ɲiŋ $100 million ɲiŋ a dii NAWEC la, i be i la capacity lafaa la, kuraŋo be soto la noo a ɲaama. Bari a be jari la le, a ye $100 million dii one individual, meŋ ye a loŋ ko moo kummaa le mu a ti UDP. Ndanko then tomorrow the headlines will be like, a big fish cross carpeted from UDP to NPP. You celebrate, yeah. Gambianolu be wo celebrate la with Adama Barrow, and the next minute they will start complaining about ko kuraŋo maŋ soto, jiyo maŋ soto. Yeah. So wo le ye a saabu ntelu, I think we need a special prayer or a special blessing from Allah, because nte a muta ko aniŋ Ala faŋo be kamfariŋ ntelu kaŋ. Yeah, it's rather unfortunate. But at the end of the day, Gambia lem bankoo ti meŋ ye a loŋ ko the minority will provoke the majority, and kabi the minority will cry like, play the victim card here. Yeah, wallahi, wallahi. I ka Kafundiŋo je, a ye Kafu Baa tooɲee. Kafundiŋo ye naa victim card play. Moolu ye buloo coodi Kafu Baa la. Kafu Baa la, haa. Yes. So we have a long way to go puru ka moolu sensitize, wala ka a fo ko ka moolu karandi, wala ka attitude faliŋ. Gambia system change maŋ need Gambia de. A maŋ mean ko system change ka Gambia de. Attitude change wo le ɲanta ke la Gambia. Daajikoo le ɲanta faliŋ na. It's not the system. Yeah, definitely. Because niŋ i ye system o faliŋ, daajikoo maŋ ɲanta, daajikoo meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ka system o meŋ taamandi, Wo daaji ko maŋ faliŋ, system be noo taama la noo ɲaadii. So it's rather unfortunate that ko ntelu ye a muru ko baadiŋyaa le kummaayaata kuwo bee ti, Ala be n dammaa le. Gambiyanoo ye a muru Ala be a dammaa le de. Gambiyanoo ye a muru ko Ala ye a dammaa le daa duniyaa. Gambiyanoo be luwaa tiɲaa la baadiŋyaa kaŋ, Gambiyanoo be kasaaroo cause la baadiŋyaa kaŋ, Gambiyanoo be soŋ na masiiboo ye puru baadiŋyaa kaŋ, niŋ i pareeta i ko Ala la laɲini te a la. Wo maŋ ke Ala la laɲini ti, dankoo le be n feeɲoo la, ali ye hakketo kuma kaŋo la. Bari dankoo le be n feeɲoo la. A jiibee doroŋ, biriŋ feŋ, moolu ti be duŋ kaŋ wolu kono saayiŋ teŋ. Aduŋ ate duŋ faŋo la diyaamoo le kono a ko feriyoo be naa kaŋ. Kana feriyoo ɲiŋ be miŋ to, ye a la daŋ miŋ to. Kaatu maloo feriyoo be tara la daamiŋ. I ye a loŋ saŋ, i ka a loŋ ne ko Barrow ka kuma kempeŋ ne fo moolu ye. Ka fufunee duŋ moolu bulu, moolu ye buloo kosaa a ye, ka a ye faa kuma baa fo la. Kari saba saayiŋ, a ko a ye feriyoo le, feriyoo order le be naa kaŋ. Wo feriyoo hani sini a maŋ futa noo, Lamin, i jolonta le, yaa. Bari wo Gambia kiliŋo Barrow be muru la i kaŋ kotenke le, niŋ election be naa sutu a la kotenke. I be a loŋ daamiŋ ko Gambiyanoo mu a faŋ jawoo ti, Mister Camara. I be a loŋ ko daŋ Gambiyanoo, a buka a la interestoo jiibee de. Bari siyaa kaŋ, wo le mu tribalism kuwo kaŋ, wala party card kuwo kaŋ, a be a saabu la, a ye arijana bundaa faŋo je, a ɲanta duŋ na daamiŋ, a ye baŋ ka duŋ jee. I ye a je le 2021, Barrow ye the same promise meŋ ke. A be muru la kotenke le wo 2020, a ye wo the same promise ke, hani kabiriŋ n na buloo kosaa a ye, n na laa ko a ye meŋ fo a be a ke la le. When after just 5 years ago, a ye wo kuu kiliŋolu le fo nuŋ a maŋ ke. Yeah, because a ka i nene meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo ye siimaŋo dii i la, i daa saamoo dii i la, niŋ a ko a be kontoŋo dii i la, i ɲanta laa la wo la. So, a be i believe-ndi kaŋ ɲiŋ ne la. N na base n be biyo meŋ. A buka ɲina, a maŋ meŋ ko i ka ɲina le de. Ɲinoo maŋ kunjaŋ de. Hey, n ko meŋ keta biriŋ Jawara jamaanoo n maŋ ɲina wo la saka Yaya Jammeh taa. Meŋ keta Yaya Jammeh taa, n maŋ ɲina wolu doo la hani kabi saka Barrow taa. So, ɲinoo maŋ kunjaŋ de. I be tawunteyaa le la, aniŋ fanjawoyaa. Suruwaalu ka a fo meŋ ne ko soxore be soxore se boppa, wo le be Gambiyanoo daa jikoo. Gambiyanoo ka jawoyaa fo a ka a faŋ jawoyaa. Gambiyanoo ka jawoyaa fo a ka a faŋo la kayiroo taa, a ka a ke masiiboo ti. Gambiyanoo ka jawoyaa fo a faŋo la ɲaatoo taa, a ka a ke kooma taa ti. Allahu. Just because of, based on what? Tribalism. Konnanteyaa. Moo doo ye nte meet, Mister Sila be jaŋ ne baŋ, puru n na chance dii a fanaŋ fo a taata. Mister Sila jolonta, yaa, jolonta. Ok. N niŋ moo doo benta kulliyoo to, n ka ɲiŋ fo le waati wo waati, aduŋ n be continue la ka ɲiŋ fo. A ye n suutee, a ye n loo moolu kono. A ko n ye, n ye i la face suutee dulaa to. N ko a ye maybe a be ke la social media de, because n ka tara jee baake le. A ko n ye, yeah, you are right, wo le faŋo. A ko n ye ko i mu UDP nkoo le ti, n ko a ye yes, a proud UDP. A ko n ye, yo, I'm so happy, n niŋ i si kacaa noo faŋ. Yeah. N ko a ye ite bota mintoo? A ko ate maŋ tara dulaa to. Je. N ko a ye ko anyway, niŋ i maŋ tara dulaa to, nte niŋ ite diyaamu la noo, because nte ye a loŋ ko i be dulaa le to. N ko a ye ate le mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko ali be daameŋ, ali ka malu le ka a fo moolu ye ali be daameŋ. Ntelu UDP nkoolu, n buka malu ka a fo n be daameŋ. Win ta maŋ win, ntelu, we are always proud that we are UDPians. N ko a ye but unfortunately, wo mu crime le ti, niŋ i mu UDP nkoo ti Gambia. N taata fo n ko n naata kacaa la because n ko niŋ i maŋ, nte buka lafi ka moo entertain saayiŋ, meŋ ka a fo ko n maŋ tara dulaa to, wala n daa te politikoo to. Bari n ko, you know what? N na ɲiŋ je jaama, n be naa a karandi domandiŋ. Yeah. A ko n ye haa, nte daal, n maŋ tara dulaa to, bari nte ye ɲiŋ ne muta ko Barrow mansakundaa, a ɲanta taa la le. N ko a ye oh yeah, a ko n ye, we need to get rid of that government. A ko that government is a cancer, that government is a disease. Bari atelu fanaŋ, ali la patiyo, fo ali ye ali fandi daa kotenke, puru ali ye kaɲe noo. N ko a ye what do you mean by that? A ko n ye because UDP le mu patiyo ti meŋ dammaa si Barrow bondi noo. A ko UDP have the chance to make sure that ko i ye Barrow bondi. N ko a ye oh yeah, you know that? A ko n ye oh yes. N ko a ye then so what else then? Why not vote for UDP then? A ko n ye no, i ye a loŋ fo ali la candidate ali ye wo faliŋ. N ko a ye oh yeah, n ko a ye why? A ko n ye i ye a loŋ, nte be jaŋ ne, bari n na family, n baamaa, n na sister solu, i bee be Brikama le. A ko n ye, but do you know that ko wo le ɲiŋ belief le soto ko UDP mansakundaa siita, i be deport la le, i ye bo la Gambia le. Ate maŋ ke Gambianoo ti. N ko a ye ko i be deport le bo Gambia, a ko haa, n ko a ye fo i maŋ ke Gambianoo ti, a ko n ye of course. A faŋo loota, a ko n ye ko ate mumu, ate mama, ate baa la karoo la, a faa la karoo, i bee mu Gambianoo. N ko a ye saayiŋ, muŋ ne be atelu believe-ndi ɲiŋ na ko i I be atelu bondi la Gambia le, moo meŋ ye a loŋ ko biriŋ i mu moo, i mama, ali bee mu Gambiyanoolu le ti. Ite bi taa mintoo to le, saayiŋ ite taa dulaa loo soto baŋ? N ka a ko, munna ali believe-ndi wo la, a be deeriŋ. N ka a ye because na opponents olu le naata, ye wolu dundi ali tuloolu kono. Bari because wolu ye tribal le use puru ka Gambiyanoolu divide. N ka a ye because i ye siŋ fata fansoo samba naŋ moolu la politiko kono. Bari i ye a dundi atelu tuloo kono, atelu fanaŋ sonta a la. Not because ali sonta a la le, ko i ka meŋ fo le mu tooɲaa ti. N ka a ye because i ye tribal kuwolu tara atelu fanaŋ jusoo kono, atelu fanaŋ mu tribalist olu le ti. A ko a be n saba la, n ka a ye no, no. A ko n ye fo i ka n fata, n ka a ye no, no, no. N ka a ye because ite ko ite muumee bota Gambia le. I maamoo bota Gambia le. What makes you believe that ko you can be deported from Gambia if you don't see yourself as a tribalist? Ite be mintoo to, ite bi taa la mintoo to le? Ite muumee bota Gambia. I maamoo bota Gambia, ite faŋo. So, ite, niŋ ite, n ka a ye ko, yeah, n ka a ye ko, yeah, n ka a ye ko UDP te moo force la puru i ye kartoo foyi de. N ka a ye n tambita wo jamaanoo la saayiŋ. Sana, Sana, hold on. Bii faŋ news to bii. Government faŋ ye a to bii ko i be moolu deport la. Ko i be moolu deport la, ko i bondi bankoo kaŋ. N ŋa a je le, 25 people. That's very good. N ŋa a je le. Very good. So n ka a ye ko ntelu tambita wo jamaanoo la le, in 21st century. N ka a ye n te moo force la puru i ye kartoo fayi UDP ye, n te kodoo dii la moo ye puru i ye kartoo fayi UDP ye, ntelu be n na programoo le waafi la, anduŋ n na programoo be laariŋ keɲe baa le to, niŋ i maŋ a moyi n na miitinoolu to, i be a je la audio to le. Niŋ i maŋ a je audio to, taa n na website, i be a je la jee le. N ka a ye ko niŋ ali lafita changes la, UDP ye moo wo moo loŋ, ali kartoo fayi a ye. Bari niŋ ali ka a fo ko ntelu la leader m be wo le faliŋ na, n ka a ye n na leader, ali ka a kele meŋ na, n na wo le loŋ. Ali ka a kele muŋ ne la, tribal lines. Bari biriŋ a be a la niyoo landi kaŋ duŋ Yaya Jammeh la. Biriŋ a bi taa duŋ Mile 2. Biriŋ a fintita a ko Solo Sandeng's body dead or alive. N ka a ye wo time o nekkul soose de. Wo time o he's not too old. M bo la, juma sali waatoo siita. A ko n ye naŋ dem julli, n ka a ye fo n naata saloo la de. A baraka baake, i la ɲiŋ dulaa kummaayaata baake le. Sana, n na Basse tundoo la, niŋ i hakkiloo be a ma, waatindiŋ soto tiya saŋ waatoo musoo doo bi jee to, Hajja Banta Kamara too le mu, Kontoŋ le mu. Haa. Moo bee ye a la audio soto, a la video be moolu bulu jaŋ, a ko Mansakundaa maŋ a la tiyoolu saŋ. Ate le keta musoo ti Basse kono, meŋ taata a la tiyoo taa, tiya peesa dulaa ka a samba suwo kono. For the first time, musoo meŋ ŋa wo ke. Ŋa a miira i ye wo taa, i ye wo history moyi le. Exactly. Bii, n seleta a la audio kaŋ, a ko, ŋa a miira fo women council le mu baŋ, fo jumaa le mu baŋ, a ko mu UDP nkoo le ti, wo be Basse. A ko saayiŋ ɲanta musu NPP musoo le londi la Basse, wo ye mara la, i be a je la ko Basse be ke completo ti. Bayiri i la chairmanoo mu NPP nkoo le ti, député mu NPP nkoo le ti, councilor mu NPP nkoo le ti, président mu NPP nkoo le ti. Saayiŋ i la women councilor, ma la women jumaa le mu, fo women something line, wo le mu ti. So, ko bari meŋ be jee wo le, saayiŋ wo ɲanta bo la jee saayiŋ i la NPP nkoo ye naa, wo ye mara Basse le, i be a je la ko a bee ke NPP ti Basse. I ye a je le. So, n ko i ye a je le, m bota naŋ meŋ kaccaa la, i maŋ fita ɲiŋ topikoo to foloo de. I ka a miira ɲiŋ na ɲoo kullondi duuma le. A fele saayiŋ, m be meŋ na fo kaŋ nuŋ saayiŋ, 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 wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiyanoo ye jawuyaa, faafaŋ jawuyaa. Faafaŋ jawuyaa, Sana, bi le ko duwasi le ɲiŋ topikoo ɲiŋ, wo le hakkiloo bula ɲiŋ taa la le. Bari i la ɲiŋ diyaamoo le a naata jaŋ. A la audio bii le ye a kii n na ɲaa. Bari Sarakulee doo le faa duuma. A ko n ye ko i la moyi ɲiŋ ne ba. Ɲiŋ ne be complain kaŋ ko a faata la tiyoo taa ankaroo to, ka a samba a la koridaa kono. A ko NPP nkoolu ye a feeli ɲaameŋ. A ko i ye disappointment o meŋ ke a la. A ko n ye tuloo be a la bii a be meŋ fo kaŋ bii. Ok, so saayiŋ, m be meŋ kaccaa kaŋ jaŋ, Gambiyanoo ye jawuyaa, fo a ye ke a faŋ jawoo ti, aniŋ Gambiyanoo ka a faŋ la kuŋ kiliŋ nafaa meŋ nooma, fo n ka bula kasaaroolu kono, ɲiŋ musoo ye wo le tandi moolu la jaŋ, biriŋ wo musoo ye wo audio dii daa nuŋ, biriŋ a fintita. M maŋ a loŋ fo after wo koolaa, ite ye a la programoolu follow le baŋ. Bari biriŋ a ye wo audio dii daa, a ye actionolu meŋ ke, i fintita banta, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke baŋ? Wo time le mu i taata a nooma. Haa, ok. I taata a nooma, i ye a daa fandi. Not only ka a daa fandi de, i ye maani bootoolu dii a la, i ye tuloolu dii a la, i ye feŋolu dii a la. Haa. A la tiyoo ɲanta saŋ na meŋ na, meŋ siyaata wo ti, i ye wo le kodimaa dii a la. So, i ye ate soto teŋ ne saayiŋ. So, saayiŋ ate la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ, i ye ate daa fandi, now that man, that lady will never talk bad about NPP Mansakunda kotenke. Bari wo tuma a ye jikila tewo soto la le, fo a faŋo taata a la tiyolu kamma naŋ. Thank you. Coopérative. N ko i bota jee maafaŋo la investigation ke kotenke. I bulata, biriŋ a ye Fonko bondi, it was a, foloo foloo, i panta nuŋ ka a arrest le nuŋ. I ye wo le foloo attempt nuŋ. I panta nuŋ ka a arrest le nuŋ. Yes, because i si feŋ ke meŋ si siyaa wo ti, kaatu Pa Modou Bojang, seruŋ la, year before last, i ye kodi foloo sika, i ye a dii Badibunkoolu le la, ŋa a meŋ Badibu fo Jarra la baŋ. Pa Modou ye wo doroŋ, i ko i be Pa Modou trouble loo la. So niŋ i ye musoo fanaŋ diyaamuta wo ɲaama, i ko i be a soroŋ na. I ko i be a arrest la. Wo time le mu i ye luwaa bondi, wala i ye policy announce ka a fo ko, niŋ i ye senelaa muta, i be i la tiyo taa kaŋ puru ka border cross ka taa waafi Senegal, you'll be arrested. So saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye kuu le samba naŋ Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko moo la marchandise o, wala moo faŋo taamaa la feŋo miŋ ti, a maŋ ration ka taa waafi marché o, a taa la marché o to. Bari Sana, i ye a loŋ ne wo ye meŋ laa Gambia faŋ kaŋ. Last week, niŋ ŋa moo doo interview, last week, ŋa a meŋ 2 weeks ago time. Yeah. Ɲaani ko, Ɲaani Sukuta mu kewo bi jee to, a la nomba faŋo be m bulu, doo fanaŋ na nomba dii n na. Niŋ kewo ɲiŋ diyaamuta, a ko n ye boto 16 wo le be laariŋ m bulu, m be biyo miŋ to, a ko n ye a maŋ saŋ noo. Thank you. Because Gambia la price, Gambia la market price, Senegal la market price, Senegal la market price, a ye Gambia la market price double le. Hold on. A ko boto 16, wo le be a bulu, a maŋ saŋ. A ko n ye ko m be doo fanaŋ na nomba dii la, wo fanaŋ boto 100 le be wo fanaŋ bulu, a maŋ saŋ noo. Well, 2 weeks ago de, i bee la nomba le be m bulu, doo ɲiŋ noo le diyaamuta, doo ɲiŋ noo maŋ diyaamu hani saayiŋ. I ye a understand? So, a ko, muŋ ne ye wo noo? A ko because waatoo meŋ na moolu ka naa tiyolu saŋ itelu la tundoolu la, ɲiŋ fenkoolu i silanta le saayiŋ, i buka naa jee to. Because i ko niŋ i naata, i be i muta la le. N ko a ye ko bari samaa le fele a siita saayiŋ teŋ, nearly 2 months doroŋ, tiya kutoolu be moo la. I ye a meŋ itelu la ɲiŋ tiyo te tiɲaa la baŋ. A ko n ye ko, ɲiŋ ne be laariŋ nte kaŋ bii, m be jaame, a ko hani engrais meŋ mu engrais faŋo ti, kodoo te m bulu, m be engrais saŋ na meŋ na, puru ka n na sene feŋolu fanaŋ, ɲiŋ doolu maakoyi. I ye a je. So, ɲiŋ mansakundaa a be moolu semboo le tiɲaa kaŋ, a be moolu semboo le faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Fentaŋyaa, a be wo le faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Sana, musoo ye a la leetaroolu kii n ɲa ɲiŋ 2 days olu kono. A ye a ɲitandi n na ko n ye ko ɲiŋ Operation Clean the Road ɲiŋ. Business o ɲiŋ bi taa kaŋ baake le, a ko n ye because ate keemaa banta le. A naa dammaa le be koridaa kono. I be koridaa meŋ fanaŋ kono, Sana, a ko n ye ko luwaasewo loŋ. A ko bari, biriŋ Operation Clean Road naata, a ko n ye ko i ye a la dulaa bee tiɲaa a bulu. A maŋ dulaa soto. Kari a maŋ koridaa joo noo. Kari naani a maŋ a joo. A ko n ye ko koridaa tiyo ye notice o dii a la, waatoo meŋ na a ɲanta bondi la. Biriŋ wo siita, i maŋ feŋ ke, a taata i danku, ŋa a miira Mintoto Court le mu baŋ, a taata wo le to ɲiŋ waati kono. A la feŋ. Saka a ka Barrow be, a be fentaŋyaa. A be wo le tiɲaa, a be wo le continuendi kaŋ, ka a lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ, itelu be faŋ kammayandi kaŋ. Fentaŋ la ɲiŋ bankoo kaŋ, Sana. But Mister Kamara, wo diyaata Gambianolu faŋo le ye. Because n ye a je n ko a diyaata Gambianolu faŋo ye. Yeah. Meŋ be laariŋ Gambianolu kaŋ, i ye a loŋ a maŋ moo kumpa. Yeah. Ka dimoo niŋ a be laariŋ i kaŋ, a be laariŋ ite meŋ kaŋ, ite le ka a feel, ite le ka a loŋ. Meŋ ka a jiibee fee, wo ka balafaa soto i ye, a niŋ a ka i miira a fitata daameŋ, wo le ye a to tumoo doo fo a maŋ fita wo to, wala ate ye a miira a maŋ fita daameŋ, wo ye a tara a ka fita wo le to. A be laariŋ ite meŋ kaŋ, niŋ a maŋ ite ka a loŋ ka tambi moo bee. Moo bee la, yeah. Ok, saayiŋ i ye a je dimoo bee be laariŋ Gambianolu kaŋ, especially Operation Clear the Road ye moo meŋ fuwaariyandi. A ye moo meŋ na naafuloo kasaara. Business o meŋ soronta a kono. La baluu dulaa sukita, a tiɲaata. Ntelu fanaŋ ye ɲiŋ fo jaŋ comme 2026, i be ɲina la wo bee la. I be ɲina la wo koleyaa bee la. I be ɲina la wo tiɲaaroolu bee la. I be naa meŋ jiibee la kotenke wo le mu, tribal kuwo le mu. A dimita ɲaa wo ɲaa hani kabi, Barrow moo maŋ genal UDP, wala Barrow moo maŋ genal GDC, wala Barrow moo maŋ genal Halifa Sallah. Because Barrow ye a loŋ ne ko Gambianolu ka diyaamu i daa le to. Niŋ i ye kuu ke le waati meŋ na i ka kamfaa le. Niŋ a tambita niŋ i ye i neenee, i ye ɲoo kesoo fayi i kaŋ doroŋ, i ye a coppi komi kunoo, siisee ka domoroo coppi ɲaameŋ, i ka ɲina kunuŋ na le. Thank you. So, thank you. Yeah. So, a la programme o fanaŋ, i ye a tandi a la ko, Yaya Jammeh ye tribalism dundi Gambianolu jusoo kono le. A ye bankoo divide le through tribalism. Wo the same tactic o use la Gambianolu kaŋ, Gambianolu saayiŋ, i maŋ banku dookuwo loŋ, i maŋ diinoo faŋo loŋ, i maŋ unity loŋ, niŋ i ye tribal kuwo samba naŋ jee. Operation Clear the Road be ke kaŋ waatoo meŋ na, niŋ a mara i ye video doo je le, musundiŋo be diyaamu kaŋ, meŋ ka a fo ko ate niŋ a diŋ wooro bee kartoo fayi Barrow ye. M be n kali la i ye jaŋ, wo musundiŋo m maŋ a loŋ de, niŋ m maŋ a je, m maŋ a loŋ a bota daameŋ. A ye kartoo fayi Barrow ye le, bari nte le ye a fo i ye, niŋ 2026 election siita kotenke, wo musundiŋo be ɲina la le, i ye meŋ ke a la de. A be ɲina la le, a la baluu dulaa meŋ tiɲaata, thanks to Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la programme. A be tribalism le taa la, a dunta a jusoo kono kotenke, a niŋ a diŋolu jusoo kono kotenke, a be taa kartoo fayi la Barrow ye kotenke. Sanjawya. Thank you. Thank you. So Gambia, so saayiŋ, i be URR meŋ fo kaŋ nuŋ. 2016 election o, Yaya Jammeh how many percent le soto in URR? I si a fo niŋ 100 mu, i si a fo 75 percent a ye wo soto jee le. Saayiŋ wo URR nkoolu mennu ye a loŋ ko, i ko i maŋ lafi nuŋ change na. I ko i te kartoo fayi la Barrow ye. I be lafita dictatorship le ye continue, hani kabi moo faa, moo yeemandi ye continue. A bota tundoo meŋ faa la, a ye third position le soto jee de. Mama Kandeh ye a juu fara le jee to. Yaya Jammeh ye a juu fara jee to le. Mama Kandeh ye a juu fara jee to le. Ate keta third position because hani saayiŋ hakkiloo be wo amount o ma. Yaya Jammeh taata about 6,000 plus. Mama Kandeh taata 3,000 plus. Ate taata 2,000 plus. A ye wo le soto. So saayiŋ wo tundoo la aniŋ URR bee, bii wo le maŋ ne miliŋ Barrow la, i ka a tandi Barrow la ko itelu le faŋo ye Barrow kani ka tambi meŋ faŋo ye Barrow ke Barrow ti. I ka UDP nkoolu bayi saatewolu mennu to, kunuŋ i ka Barrow fanaŋ bayi wolu to, 2016 i ka a bayi wo saatewolu le to. Bii i ka UDP nkoolu bayi wo saatewolu le to. Brother Joe, Gambia la kuwo maŋ nete de. Gambia la fo nete de. Billahi, billahi sana. Wo le n ka a le ko ntelu mu special hadamadiŋolu ti, Ala ye meŋ didaa Afrika ɲoŋo ti jee. Hayda, hayda. Imagine 2026, the whole of URR, constituency jelu le be jee? Barrow maŋ kaɲe dulaa to. Barrow maŋ Yaya Jammeh win dulaa to. Bari wo URR bii, wolu la population o, 80 percent of the population bii, wolu ko Barrow ye le ko, ntelu le faŋo ye ite kanu ka tambi UDP la. Wolu ka a fo Barrow ye ko bii, ntelu ye ite kanu ka tambi Ousainou Darboe la. And wo the same population o, wallahi billahi taala, niŋ Barrow boyita kotenke, itelu le mina ye a tandi Ousainou Darboe la, ko ntelu le ye ite kanu ka tambi UDP nkoolu faŋo ti. So itelu ko itelu te mansa faa soosoo la. Itelu ko whatever mansa ye meŋ ke, a beteyaata. Mansa ye i la moolu faa, a beteyaata. Mansa ye sifateŋ fansoo samba naŋ, a beteyaata. Mansa ye i bali baluwo la, a beteyaata. Mansa ye i bali kuraŋo la, a beteyaata. Itelu mansa meŋ be siiriŋ. So saayiŋ ite ye a miira, wo mansa mina balafaa soto la wo moolu ye le baŋ? A te a soto le, a te a soto le sana. Mansa be a fo la ko nte faŋo feŋ ke ɲiŋ moolu ye, a beteyaata. Yeah, ŋa i challenge fanaŋ. N ko i ko biriŋ Darboe be mansakundaa kono, Amadou Sanneh be mansakundaa kono, bridge o project o meŋ naata jee to, biriŋ Amadou Sanneh niŋ Lawyer Darboe bota Barrow mansakundaa kono, Adama Barrow ye muŋ project le naati jee meŋ semboo warata wo ti? Hani sini wo fanaŋ maŋ funtindi noo. Thank you. So, at the end of the day, Gambianolu la fanjawoyaa, Gambianolu la konneneteyaa, bari hani kabi Gambianolu fee a ɲoŋ te. Including myself, nte n daa bondi la jee. Yeah. Gambianolu fee ate ɲoŋ te, ate mu ɲontaŋolu ti. Bari hani kabi, Gambia, the smallest country in planet Earth. Gambia with the smallest population in planet Earth. Gambia le be duniyaa bee kooma. Bari Gambianolu fee hani kabi ate le be Senegal faŋo ɲaato. Anduŋ niŋ Gambianolu la population half o bee be jee le. Gambianolu half of the population be fintita Senegal, Gambia banta Senegal jee le. Hani i maŋ fita Tubaabudu, hani i maŋ fita Afrika dulaa to, bari Senegal ye wo je le. Gambianolu bee ye a loŋ ne ko Senegalolu buka naa jaaraloo la Gambia. Nigeria doolu buka naa jaaraloo la Gambia. Sii doolu, banku doo moolu doolu buka naa jaaraloo la Gambia. Gambianolu dammaa le ka finti a ka taa jaaraloo la wandi bankoo kaŋ. Aniŋ wo dammaa kaayanta le na n faŋ ɲininkaa, why ntelu dammaa ka taa jaaraloo la banku doolu kaŋ? Why ntelu la moo lopitaani siifaa soto noo? Sana kuraŋ. Ɲiŋ Gambia, ɲiŋ a fo i ko Gambia, saatewolu kono, dulaalu be jee le mennu ye a loŋ ko, i ka i la television saŋ a buka taama noo because of low voltage. I ka i la fridge saŋ a buka taama noo because of low voltage. I ka stabilizer saŋ wala step on, hani kabi a buka taa noo because of wo area la NAWEC la voltage is too low pour ka moolu la joroolu taamandi. Ɲiŋ 21st century kono, Kombo kono a be wo le to, Kombo. Ɲiŋ waati kono a fele a be ne juloolu niŋ ne dookuwo la, a be wolu le loo kaŋ saatee to, ko a ka naa kuraŋo le supply. Basenkoolu bii be complain kaŋ jiyo niŋ kuraŋo le la. i ko kuraŋ mankewo niŋ jii mankewo le be keeriŋ. Wo fanaŋ information be laariŋ. Saayiŋ. So, saayiŋ, i taata duniyaa daa wo daa, urban areas development ka siyaa wo le to, niŋ a meeta, niŋ a ka fita rural area. Yeah. I taata daa wo daa, urban area, technology wise, a ka beteyaa wo le to, than a ka fita rural area. So, saayiŋ, Gambia, niŋ i ko Bundung, Tallinding, Diba Kunda, Laati Kunda yiri ŋaaɲaaɲolu area la, ka taa fo than a ka fita Tabokoto. Musoolu meŋ be wo area la, m bee baadiŋolu le mu, NPP nkoolu niŋ UDP nkoolu niŋ GDC nkoolu aniŋ parti diŋ doolu le mu. Bari wo musu kiliŋolu aniŋ ka bii wolu le ka wuli suutoo talaŋ 3, 3 o'clock, puru i ye taa i ye pompoolu batuŋ, pompoo be yele la, niŋ raŋo jamfata, daniŋ i ka fita moo doolu faŋ ma fo a ye soroŋ kotenke. Saayiŋ i ye taa santoo to faŋ i ye sii jee, kaatu boholo le be wolu to le. Niŋ i tambita Yundum la doroŋ, i ka taa Brikama, boholo be karoo bee la. Saayiŋ faŋ, niŋ meŋ be Bundung maafaŋo la, niŋ a la liisoo banta, niŋ a be koddaa ɲiniŋ na faŋ, a ka taa ɲini Farato maafaŋo le la, Busumbala maafaŋo la, ka sele ka taa Brikama, because niŋ i be wo to, a duwaata ɲaa wo ɲaa, niŋ ite maŋ boholo soto la suwo kono, koddaa ka tara i bala, boholo be daameŋ. Siiɲoo be a soto la, yeah. But the most developed area, i ka a fo meŋ ko Kombo St. Mary's, bii musoolu maŋ jiyo soto naa ɲaama saka kuraŋ. Yeah. After 60 years of independence, nte faŋ ɲininkaa la. Ɲininkaaroo be jee. Fo i ko i ka naa parti kiliŋ nooma, ko Mr. Sile ye a fo jaŋ ɲaameŋ. UDP ɲaama naŋ DOI kisi kisi. UDP ɲaama naŋ bula DOI nooma. UDP ɲaama naŋ GDC kisi kisi. Ɲaama naŋ bula GDC nooma. Ɲaama naŋ Essa Faal kisi kisi. Ɲaama naŋ bula Essa Faal nooma. But it's other political parties that will always talk about UDP. Niŋ i maŋ Ousainou Darboe maa, i be UDP maa la le. Niŋ i maŋ UDP maa, i be UDP diŋolu maa la le. M barakata i ti le. M barakata le. Na journalistolu soto mennu ye a loŋ ko, mennu ka munta ko Kek Sanneh ɲaa booɲoolu. Kek Sanneh will not hold the government accountable, but Kek Sanneh will always write about UDP. Lawyer Ousainou Darboe le mu, Talib Bensouda le mu, Yankuba Darboe le mu. But when it comes to government, i te wo maa la. Aduŋ nte be a loŋ ko Kek Sanneh be partiyo meŋ to, aniŋ a ka partiyo meŋ represent. M be a loŋ, niŋ i ye kuma fo moo be laa la wo le ɲaati le. We have journalists like Fatou Camara will never talk about the government, but political party meŋ a maŋ tara mansakundaa, a maŋ tara in power. 5 million, 5 million and a half be a buloo kono. Saayiŋ muŋ ne fo la government ma? Barrow ye a wuli wo le kamma. Musu diŋo doo je le, meŋ ye audio dii, a ko a bota Brikama Jidda le. A ko i la siloo le maŋ beteyaa. Bari i ko itelu ye kafoo loo, kafoo meŋ ye a loŋ ko itelu ye mili mansa la, because mansa le si siloo didaa noo. I ko wo le ye a saabu bii itelu ye Yankuba je, wo ko a ka mansakundaa le kele, itelu ye a loŋ ko ɲiŋ te deliver la. Bari wo musundiŋo niŋ wo ko a laata Ala la, aduŋ a ye miira le first suuta saboolu la, a ɲanta meŋ ke la a la kaburoo kono. Mansakundaa le be Yankuba kele kaŋ baŋ, fo Yankuba le be mansakundaa kele kaŋ baŋ? Mansakundaa le be a kele kaŋ, bari i ka mansakundaa lanfele, i ka i ɲaati le UDP, because i ɲaa dunta UDP. Thank you. That's it. Yankuba be loo la waatoo meŋ na, moolu le laata a la, i ko a ye n lafita itelu la. Yankuba niŋ moo jelu le ɲoo saba, meŋ taata fo kaaɲaŋ moo seyi. Moolu ye ate le tomboŋ, niŋ a mara mansa ɲanta soŋ na ɲiŋ ne la ko, ɲiŋ kendiŋo meŋ ye a loŋ ko, nte ko m maŋ lafi a la, bari moolu lafita ate le la. Woto niŋ a ye dookuwo ke to deliver for West Coast region. Bari niŋ Barrow maŋ, niŋ i maŋ feere, niŋ i maŋ karaŋ, niŋ i clueless-ta, i buka sila kendoo je aniŋ meŋ be ite faŋo nafaa la. Billahi, billahi. A sitting government bii, i ye mayor maakoyi meŋ be siiriŋ a deliver-ta, ite maŋ a loŋ ite le win-ta. Bii niŋ Barrow ye Yankuba maakoyi, Yankuba deliver-ta, Barrow la toodiyaa le mu wo ti, NPP la toodiyaa le, ate maŋ wo loŋ. Bii sana, m bota KMC la driver union or something like, i la driving union la moo doo le interview la ɲiŋ tilibuloo faŋ saayiŋ teŋ, ŋa audio janjaŋ. A ko, ŋa a ɲininkaa, ŋa a ye ko Talib be promise dii la, a ko a la ɲiŋ siloo kita a be house ɲoolu le loo la dulaa to taariŋ. A ko n ye ko yes, Talib lafita wo ke la le. A ko n ye bari mansakundaa be banta billi i naa teema. A ko because biriŋ Talib taata a ye kayitoo dii mansakundaa la le, puru i ye a maakoyi dulaalu to, because land commission, land, how to call it, Amadou Ba, a niŋ wo le ɲanta sii la, puru i ye laanoo allocate i ye, puru ka dulaalu loo, i balanta par. Saayiŋ biriŋ i bota jee doroŋ, i ye itelu la kayitoo ɲiŋ ne copy, saayiŋ itelu ko itelu le bi taa la korodaalu loo la moolu ye. A ko n ye ko i maŋ a je i ye n copy daameŋ. Ok. Aduŋ ntelu le, n ko KMC, n be dulaalu ɲiniŋ na le, n be i saŋ na, n be kodoo dii la moolu la ka buŋolu loo, Pour mennu ye a loŋ ko semboo maŋ koridaalu soto noo i faŋ ye. A ko n ɲe bari biriŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ de, niŋ ŋa ɲiŋ dii ɲinnu la, i be toodiyaa le soto la jee to. Mansakundaa ye i baŋ, a maŋ soŋ na dulaa dii i la. Saayiŋ, ɲiŋ waati na ŋa a tara bee ye a moyi le, Amadu Ba ka a fo ko, m maŋ a loŋ fo koridaa wuli joli lemu, ko i be wo le loo la ɲiŋ sanji dantandiŋ kono. A ko n ɲe planoo ɲiŋ bota ntelu le buloo kono. Bari, Mister Kamara, wo le ye a tinna ko ɲinoo maŋ kunjaŋ, Gambia be tawunteeyaa la. Ayi, ayi. I ye a je meŋ be keriŋ KMC teŋ, i ka ɲiŋ situation meŋ explain teŋ. It's a repeat of meŋ keta Banjul. Biriŋ Rohey Malick Lowe siita a la first term o. Rohey Malick Lowe foloo ye ɲiŋ opportunity soto pour ka ɲiŋ Banjul siloolu didaa. Banjul ɲiŋ road project o, Rohey Malick Lowe le ye a commencé. Rohey Malick Lowe le ye contact soolu ke, meeting-olu aniŋ feŋ jamaa, bantala bankoolu fintita i ka naa maakoyi, IMF aniŋ kuu doolu. I ye a loŋ ko wo mu Rohey Malick Lowe le toodiyaa ti, UDP mayor le toodiyaa lemu ti. Barrow niŋ a la moolu naata interfere, i ye project o ɲiŋ taa, i ye a hijack from Rohey Malick Lowe. I ye contract o faŋo taa, i ye a dii moolu la without any bidding, public maŋ a loŋ contract o ɲiŋ kuwo taata ɲaameŋ. Moolu ye a je doroŋ, i ye contract o dii moolu la, meŋ ye a loŋ ko Alhaji Ceesay bitaŋ kee lemu. Alhaji Ceesay wo lemu jumaa ti, the chief protocol officer at State House. At State House, yeah. Banjul Road project o ɲiŋ, i ye a hijack Rohey Malick Lowe bulu teŋ. A maŋ ke government la initiative in the first place. A maŋ ke government la program in the first place. Everything was negotiated and started with Rohey Malick Lowe. But because Banjul dooyaata le, Banjul ka somboo jayi moo kaŋ in a minute, wo sooneyaata le. KMC difficult dammaa ɲiŋ ne. Biriŋ ka a difficult dammaa, wo le ye a tinna i maŋ kuu noo Talib Mano biriŋ day one up to now. A jiibee doroŋ Sana, i ka moyi meŋ na, n na chairman niŋ n na mayor ka ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye marché loo, caaboo faŋ meŋ ɲanta, mayor ɲanta caaboo meŋ, wo ɲanta dii la itelu le la, itelu le ɲanta taa la ko hand over mayor bulu, ka a yitandi duniyaa bee la komi itelu le ye wo loo. Wo toodiyaa ɲiŋ ne, ɲiŋ ne mu moo kuruŋ baa le ti de. Barrow maŋ baraka, a ka lafi, a ye moolu fanaŋ ke moo barakantaŋ ti, niŋ moo barakariŋ ne kuu kendoo ke, a ye taa a faŋ sembendi wo la. Wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko ɲiŋ protocol mennu bee be keriŋ, Barrow maŋ a faŋ suŋ protocol le naati noo ɲiŋ bankoo kaŋ. OIC la protocol bondi jee to, i ye kuu koteŋ bondi jee to, i te feŋ tu la jee to. Mansakundaa faŋ ye muŋ ne ke a faŋ ye? Hakalaŋ siloo meŋ ye a loŋ ko Gambianolu la naafuloo le be juŋ kaŋ jee to. Hani sini, sanji 4 ɲinaŋ, a maŋ baŋ noo dookuu la. 4 years. So, ɲiŋ ne be keriŋ Gambia, anduŋ, daniŋ be kacaa meŋ dii la, i la fannaa fulanjaŋo to, n ŋa a je le, i be yaamaaroo fo kaŋ, brother la, aniŋ n na colleague, meŋ keta Soti Jammeh ti. Yeah. N buka lafi ka sii live ka moo too fo, wala ka moo kumandi a too la. Okay, yeah, yeah. Wala niŋ tooɲaa fo waatoo fanaŋ siita, n be tooɲaa fo la ɲoo ye, aduŋ nte maŋ moo je, n be sila la, n be tooɲaa fo la meŋ ye. Niŋ n ye i respect, n ye i respect la, niŋ n maluta, n maluta i la, bari niŋ i ye line o cross, wo moo te keriŋ n te tooɲaa fo la noo meŋ ye. Thank you. Tooɲaa. N be jaabi la meŋ na wo to, wala n be sembentiyaa la meŋ na wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Soti la kuwo fo niŋ ate faŋo jaakali, wala a ye ate faŋo jaakali, bari a maŋ ɲaŋ na ntelu jaakali la. I have a big respect for him and I think he knows that. Anduŋ politikoo te duŋ na n niŋ a teema, a ye wo loŋ ne. Niŋ n niŋ a benta daa wo daa, baadiŋyaa n niŋ a be wo taamandi la le. Hadamayaa n niŋ a be wo taamandi la le. Bari niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye, n be a fo la ɲoo fanaŋ ye le, kuluwo niŋ buuɲaa kono. Yeah. Niŋ UDP mu problemoo ti, wallahi Soti a dammaa le bi taa a la kaburoo kono, a ye wo loŋ ne. Niŋ UDP maŋ ke parti kendoo ti, wala UDP le mu Gambia la problemoo ti, Soti a dammaa le bi taa a la kaburoo kono, a naa ko misilimoolu ti, a laata Ala la, Soti ye wo loŋ ne. First of all, Soti bota koddaa meŋ kono. Soti bota tundoo meŋ to. Soti bota saatoo meŋ to. 90% of the population of that area, i bee be UDP le. N maŋ a miira wolu bee si ke keebaalu ti mennu ye a loŋ ko i filita le, wala wolu bee si ke moo ti mennu ye a loŋ ko i maŋ kuu loŋ, wala wolu bee si ke moo ti mennu ye a loŋ ko i ye kuu jawoo je, i ye duŋ jee. Niŋ UDP maŋ ke parti kendoo ti, 80% of the Bakau population te tara UDP kooma. Wallahi. Niŋ UDP maŋ ke parti kendoo ti, Soti bota koddaa meŋ kono, UDP nkoolu siyaata jee. Niŋ UDP maŋ ke parti kendoo ti, Soti faŋo la family kono, UDP nkoolu siyaata jee. Ate faŋ te naa join la UDP faŋ. You know? Bari Soti faŋ maŋ tara nuŋ APRC la before UDP. Yeah, yeah. APRC le mu partiyo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i si Lawyer Darboe faa nuŋ, i be a faa la le. Yeah, yeah. Ate wo partiyo le sembentiyaa. APRC lem parti ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ye Gambiyanoolu faa, i ye i mandi, i ye kuwolu ke n na, i ye duniyaa kuu wo kuu ti, i ye a laa moolu kaŋ sooti, i ye wo partiyo le faasaa nuŋ. APRC lem partiyo ti mennu ye a loŋ ko i ye alimaamoolu buutee, i ye diina ɲaatonkoolu soroŋ. APRC lem partiyo ti mennu ye a loŋ ko i ka moo muta, i ka a buutee nankontoo be UDP le. I ka moo boyi dookuwo la nankontoo be UDP le. I ka moo faa nankontoo, i ye yellow T-shirt le duŋ. Sooti, i ye wo partiyo le faasaa, i ye wo partiyo le sembentiyaa. Yes, yes. APRC lem partiyo ti meŋ ye a loŋ ko wo sooti la close immediate family members olu faŋo maŋ toora le, sooti, i ye wo partiyo le faasaa. Woto, sooti la kuwo niŋ a be a ɲaama, case close, a ɲanta baŋ na wo le to, moolu ye ke fansuŋ joojoo ti. Bari wo koolaa, sooti naata join UDP kotenke. Yes. Niŋ UDP mu parti kendoo ti, parti kuruŋo ti nuŋ, m maŋ a miira a be join na i ye. M maŋ a miira de. Niŋ UDP, n ko le maŋ horomoo soto, maŋ buuɲaalu soto, m buka moo respect, m maŋ a miira a be join na nuŋ jee. A te a faŋ batandi la. Aniŋ biriŋ a jointa UDP fanaŋ, m be a challenge na ɲiŋ na. M be a challenge na ɲiŋ na, my brother, with due respect and the respect that I have for you. M maŋ a fo ko biriŋ a be UDP, a niŋ moo kiliŋ maŋ problem soto, wala a niŋ individual maŋ problem soto de. Bari a ye a loŋ ko the majority of UDP, a taata Dawda, ate sooti, i ye a buuɲaa le. A taata Dawda, n ka a celebrate le. N na bundaalu yele a ye. N na Baake de. Platformolu bee yele a ye. Wallahi, ali ye ali la platform. A keta adminolu ti. Baake de. Sooti dunta UDP, a maŋ lookuŋ fula sii, UDP platformolu ye sooti bula, a ye n na party leader interview live. Look at this. Sooti biriŋ a dunta UDP, a taata UDP beŋo beŋ to, biriŋ Sweden ne baŋ, fo Norway ne baŋ, fo Germany ne baŋ. A taata Dawda, sooti i ka a receive le as a VIP. I ka a celebrate as VIP. Yeah. Woto i niŋ moo kiliŋ ye duŋ ɲoo la, wo te a saabu la i ye kafoo bee ke moo jawoo ti. Moo jawoo ti. Ka sii la kiliŋ ye disrespect, wala i niŋ moo kiliŋ ye misunderstanding soto, wo maŋ ɲaŋ na a saabu la sooti ye UDP bee ke party problemoo ti. Bari comme n na meŋ fo doroŋ, a ye ke a fansuŋ kiitii kuntulaa ti, a ye i miira a niŋ Ala Taala Mansoo teema la, a ye i miira a la kaburoo kono la, a ye ke a fansuŋ joojoo ti, fo a ka meŋ fo UDP ma, tooɲaa tooɲaa, wo le be UDP, fo a ka meŋ fo UDP ma, tooɲaa tooɲaa, wo le be UDP nkoolu daa jikoo ti. Wo te n daa jikoo ti. Woto a ka meŋ mislead, wala a kana diyaamu ka meŋ filindi, wala a kana diyaamu a ka UDP too tiɲaa meŋ na, wo le ke fansuŋ joojoo ti, i ye a choose, sooti ka meŋ fo fo wo le sotota baŋ, wala sooti ka meŋ fo fo a maŋ soto. Bari niŋ i loota ko sooti ka meŋ fo wo le sotota, woto i ye i faŋ ɲininkaa, why did Soti choose to join the UDP after knowing that ko UDP mu party siifaa le ti? Meŋ ye a join the UDP. Wo le warata baake. Yeah. So, wallahi. A maŋ jari faŋ moo niŋ a ye ɲoo saba, a maŋ jari faŋ moo niŋ a ye debate ke. Anduŋ niŋ a loŋ ko maybe niŋ a toomaa jaŋ, a si taa live, a moyi ko sanaŋ niŋ Joe Camara diyaamuta n na kuwo la jaŋ. Bari m be meŋ fo la jaŋ, m be wo le fo la a ɲaa la, anduŋ niŋ a ye n invite a la live fanaŋ, a ye n na meŋ fo jaŋ, nte Sana Jaji m be wo le tandi la a la. M be a ɲininkaa la question fula dammaa la. You were at APRC before. You know what is APRC. You know what APRC wanna do to UDP. You know what APRC did to UDP, not only to UDP, but to Gambians. Biriŋ a jointa UDP fanaŋ, a ye meŋ experience dii, a ye wo loŋ ne. Niŋ a choose ka bota UDP because of an issue, a la right le mu wo ti. Bari a kana ɲina ko ate le ye UDP la agenda waafi nuŋ. Ate le ye UDP promote nuŋ. Ate le ye Lawyer Darboe kumandi too la jaŋ. A ye Lawyer Darboe press, a ye Lawyer Darboe ka woliyo ti. I ye moo meŋ jayi nuŋ, i keta moo meŋ jaloo ti nuŋ, i ye moo meŋ tentu nuŋ, niŋ i ko i be naa wo tiɲaa la kotenke, moolu, ite wonta ke la moo jawoo ti, moolu be ite le je la ko ite le moo jawoo ti, a si a hakiloo tu wo to baake. Thank you. A si a hakiloo tu wo baake sooti. Aniŋ a maŋ ke politikoo ti. Siiɲooyaa lem baŋ, baadiŋyaa lem baŋ, diinoo kono lem baŋ, i kumata moo meŋ ma, i ye moo meŋ tentu, i ye a jayi, i ye moo meŋ market, i ye a waafi, niŋ i ko i be naa wo moo tiɲaa la kotenke, moolu ka ite le ke moo jawoo ti de. I ka meŋ tiɲaa, wo nte moo jawoo ti. Yeah, definitely. Wallahi. So Gambians are not fools. But Mr. Camara, m meeta jaŋ dammaa le, daani m bi taa, niŋ i maŋ mind, n lafita dulaa doo le maa la domandiŋ, anduŋ maybe fanaŋ kacaa bi taa jee le. Yeah. Wo le mu the Gambia Supreme Islamic Council ye kumandiroo meŋ ke teŋ. I ko i lafita ka dialogue le ke political party olu teema, surtout UDP aniŋ NPP. NPP, yeah. N diyaamuta a kuwo la nuŋ jaŋ ne, n na kumandiroolu ke a kuwo la nuŋ jaŋ, n na woosiyolu ke a kumoo la nuŋ jaŋ. Bari m be n na diina ɲaatonkoolu daani la meŋ na, aniŋ m be kumandiri kumaŋo meŋ fo la i ma. Niŋ i mu alfaa ti, i ka ke alfaa ti, alfaayaa taamandi. Yeah. Niŋ i be kafoo ɲaatonkayaa kaŋ, meŋ ka munta ko diina kafoo. Surtout diinoo meŋ ka munta ko Islami diinoo. I la taamandiri ɲaa aniŋ diinoo ɲanta taa la ɲoo la le. Baake de. Aniŋ Islami diinoo la sartoolu ɲanta taa la ɲoo la le. Yeah. Aniŋ, yeah. Ala la luwaalu ɲanta taa la ɲoo la le. Supreme Islamic Council maŋ luwaa soto, i ɲanta taama la luwaa meŋ na, meŋ maŋ ke diinoo la luwaa ti. Wallahi. Supreme Islamic Council mu fansi luwaalu soto, i si a meŋ na ko, itelu la luwaa le mu ɲiŋ ti, i be a taamandi a diyaata i ye ɲaameŋ, niŋ i ye wo ke doroŋ, wo to a maŋ ke Gambia Supreme Islamic Council ti. Wallahi. Niŋ i ye wo ke, i maŋ tara taama kaŋ diinoo la siloo la, i be looriŋ meŋ na, aniŋ i ka i kumandi, i ka i danku diinoo meŋ too la. I maŋ ke kiliŋ ti, wallahi. Wo to m be Supreme Islamic Council daani la ɲiŋ na kotenke one more time. Niŋ meŋ ye tooɲooroo ke, i ye tooɲoorilaa kumandi a too la, i ye diyaamu a la. Yeah. Niŋ meŋ be meŋ boloo taa, i ye a la boloo dii a la. Supreme Islamic Council kana diinoo use, wala i ka i bambu diinoo kooma, bari i buka taama ko diinoo ɲanta ka taama ɲaameŋ. Wala diinoo ye i yaamari puru i ye taama ɲaameŋ. Yeah. Senegal le la diina kafoo siyaata Gambia diina kafoo ti. A te teema faŋ, wallahi. Senegal la mooroo siyaata Gambia mooroo ti. A te teema faŋ. Senegal la taaliboo siyaata Gambia taaliboolu ti. Bari ɲaameŋ a moyi Senegal taaliboolu, wala Senegal koorewolu ka bula i la alifaalu la, wala i ka bula i la diina ɲaatonkoolu la, wala i niŋ i la diina ɲaatonkoolu ka ɲoo saba, because i la diina ɲaatonkoolu ye i loo dulaa loŋ, aniŋ i ye i la palaasoo faa. I la palaasoo faa, yeah. Senegal niŋ diina ɲaatonka ti jee, wala diina bundaa ti jee, meŋ ka duŋ politikoo kono, wala meŋ ka a faŋ dundi politikoo kono. Kiliŋ kiliŋolu meŋ ka i faŋ dundi politikoo kono, bii a maloo laata i kaŋ Senegal, i maluta duniyaa bee ɲaa la moolu ɲaa ye a je. Wallahi, wallahi. Macky Sall la ɲiŋ time. Supreme Islamic Council, tooɲaa le mu, Yaya Jammeh le ye ali taa nuŋ, ali politicalize nuŋ. Yaya Jammeh le ye ali taa nuŋ, ali use as a political tool. Yaya Jammeh le Supreme Islamic Council taa, a ye i belefindi ɲiŋ na ko, kodoo le be diinoo ɲaato, i ye kodoo kanu ka tambi diinoo la, i laata kodoo la ka tambi diinoo faŋo la. Woto n si a understand nuŋ, maybe Yaya Jammeh mu dictator ti nuŋ. Maybe Yaya Jammeh be i faa la le nuŋ niŋ i balanta a ma. Yeah. Maybe Yaya Jammeh be i yemandi la le niŋ i balanta a ma. But Supreme Islamic Council ɲanta ɲiŋ loŋ na ko Yaya Jammeh wo te Gambia kotenke. No more. Supreme Islamic Council ɲanta a loŋ na ko Gambia is never again. Supreme Islamic Council bii wo le ɲanta loo la ka ntelu so fiti la. Wo le ɲanta ka ntelu haaɲandi ka a tarandi moolu la ko meŋ tambita nuŋ wo te ke la noo Gambia kotenke. That's it. Supreme Islamic Council bii wo le ɲanta ka a tarandi ntelu la ko i silata Ala dammaa la, bari i maŋ sila hadamadiŋ na saka president kenseŋo. Bari niŋ kuyaa warata, a balafaa warata, nte mu misilimoo ti bii, ite mu misilimoo ti. And in the population of 95% meŋ ye a loŋ ko wolu le mu misilimoo ti bii, bii n laata Gambia Christian Council la ka tambi Gambia Islamic Council la. Wallahi, a be tambi la, nte fanaŋ be laa la wo le la. Yeah. Wallahi billahi taala, nte Sana Jaaju, nte be a fo la jaŋ ne, ali a ke on record, nte Gambia Christian Council bii, n laata wo le la ka tambi Gambia Supreme Islamic Council la. Gambia Christian Council, n na wolu la respect, n na wolu la trust, n na a muta ko wolu le silata Ala la bii ka tambi the Gambia Supreme Islamic Council la. Kaatu Sana, daliiloolu be i bulu le i si meŋ fo noo, aduŋ moolu be soŋ na a la. Biriŋ a be koleyaariŋ waati meŋ na, moolu le je funtita, i ye tooɲaa fo dictator ye. I ko a ye ko ŋa a loŋ ne ko i ko niŋ ŋa ɲiŋ kumaŋ fo, i be n faa la le, bari a jarita n ɲe le ŋa kuma ɲiŋ fo i ye a meŋ. Itelu be siiriŋ, i tuloo be wo la, i ɲaa be a la, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. Daliiloo meŋ sotota siyaata le faŋ. Christian Council olu, president o ɲamina wolu invite State House, a ye kodoo dii i la, a ye i ke political tool ti. No. Christian Council, president o ɲamina i invite, i ye taa danka a ma because of political. Christian Council la ɲaatonkoolu niŋ i la members olu, political party ɲamina i invite, i ye sii yellow platform o kaŋ, i ye microphone o taa, i ka campaign ke political party o ye. Christian Council, i la ɲaatonkoolu dammaalu ka haaɲi, i ye diyaamu, i ye president o yaamari, niŋ a ronta, i ko a ye ronta le, niŋ a maŋ beŋ, i ko a ye maŋ beŋ, i ɲanta tooɲaa dii la meŋ, i ye tooɲaa dii wo la. Bari Gambia Supreme Council, m bee ye a je le, niŋ n ka kaŋo lee kaŋ i ye a loŋ ne. Camera le ye a taa jee le, siiɲaa jelu le president ka i kumandi State House, a ka i dundi politiko kono. Siiɲaa jelu le faŋ i ka ɲoo tambindi, i ko i ka taa president tentu ka a jayi ka duwaa a ye. Siiɲaa jelu le ka loo i ka moolu bilifindi ɲiŋ na le ko, niŋ i ko i maŋ laa mansa la, woto i maŋ laa Ala la. Bii teŋ faŋ ŋa a je le, ŋa a je page jumaa le to. ko KMC imaamoolu, i ye wolu le kumandi, i taata State House kono bii. So, i ɲina a moyi le KMC Baptistolu, wala KMC church ɲaatonkoolu, wala KMC priestolu ye i kumandi le? No. I ɲina a moyi le Gambia priestolu, wala Gambia church ɲaatonkoolu, Mansakunda ye i kumandi, aniŋ i be meeting soto kaŋ behind the door? So why the Supreme Islamic Council? It's rather unfortunate. Supreme Islamic Council si ɲiŋ loŋ ko, i be jee le doroŋ i moomaalu. Bari misilimoolu meŋ be i kooma, 90% of us, bii, laata Christian Council la ka tambi ite la, i laata a la fight, i maŋ laa a la, bari ɲiŋ ne be keriŋ Gambia saatewo kono bii. Baake de. Woto wo maloo warata le waay. Billahi wallahi. Supreme Islamic Council, miŋ ye a saabu waati wo waati, niŋ maakaŋo keta Gambia, meŋ ye a loŋ ko a be fitinoo wulindi la Gambia, ite le ka ke the last person ti meŋ ka diyaamu, wala i buka diyaamu muumee ke. Adama Barrow loota Gambia le. A ko ate, a la supportersolu ye ko atelu le mu government ti. Atelu le be power. Ali ka muŋ ne sila? Ali oppositionolu provoke, ali attack. Supreme Islamic Council fo m be bii tiloo meŋ to, i maŋ yaamaroo dii president la, i maŋ warning dii president la. Wallahi. Adama Barrow loota jee, a ye siŋ fataŋ fansoo sembo naŋ Gambia saatewo kono. Aniŋ kabi Supreme Islamic Council ɲanta Adama Barrow yaamari, i ɲanta statement make about it. The last and the least and the worst of the worst, president loota, a ka a fo n na contract o sign, n na opposition ɲaatonkoo ɲiŋ m be a faa la, m be taa a la baadiŋo to, n ŋa a loŋ ko a ye n faa, m bi naa meŋ ke la n ŋa a ke, aniŋ kabi Supreme Islamic Council maŋ statement o ke. Christian Council diyaamuta. The Human Rights Commission diyaamuta. International organization diyaamuta. Embassy diyaamuta. Banku diŋolu diyaamuta. Activistolu diyaamuta. Opposition party moo doo diyaamuta. Aniŋ kabi Supreme Islamic Council meŋ ye a loŋ ko i ye 95% of population i ye wo le represent. Ka 95% of the Gambian populations are Muslim. Aniŋ kabi wolu maŋ diyaamu a kuwo la. Wow. Society ko nte mu misilimoo, just because of misilimeyaa, n naa laa wo Supreme Islamic Council la. Or just because of i ka dendika baalu le duŋ, n naa laa i la wo la. Ala faŋo maŋ wo fo moo ye waay. No, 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 no. Ala faŋo maŋ diinoo koleyaa niŋ bulu wo ɲaama waay. Ala faŋo warata baake le. Supreme Islamic Council ko le ka a fo moolu ye ko, niŋ i ye president soosoo, i maŋ laa Ala la. Bari Supreme Islamic Council, i ka a je moo ka boyi moo kaŋ. Wo Supreme Islamic Council le ye a loŋ ko suuɲaaroo maŋ beteyaa. Wo Supreme Islamic Council le ye a loŋ ko lack of justice a maŋ beteyaa. Tilimbayaa maŋ beteyaa. Supreme Islamic Council le ye a loŋ ko Gambia bii corruption meŋ be jee, itelu le ye a loŋ. Bataa be laariŋ banku diŋolu kono, itelu le ye a loŋ. Saayiŋ alimaamoo meŋ diyaamuta a la kutuboo to, a ye kuma fo Mansakunda ma doroŋ, i ye ke moo jawoo ti. I ye i faŋ distance from that person. I ye a ke moo jawoo ti fo i ye a suspend faŋ a la mimbaroo ɲiŋ faŋo to, puru a kana diyaamu jee to. So, saayiŋ meŋ faŋo kummaayaata jaŋ bii, m be Gambiyanolu, meŋ fo la Gambiyanolu ye, niŋ meŋ laata ɲiŋ kumakaŋo la salaam, niŋ meŋ maŋ laa ɲiŋ kumakaŋo la salaam. Bari sooma moo kana a fo ko, Sana ye ɲiŋ fo nuŋ jaŋ ne, parce que Gambiyanolu ntelu dalita wo le la. Supreme Islamic Council ye ɲiŋ dialogue meŋ kumandi political partyolu teema, surtout ko UDP niŋ NPP, a maŋ ke i la idea ti de. M be ɲiŋ fo la jaŋ, wallahi, billahi, tallahi. Itelu maŋ a kumandi de. I la decision nte de. I la decision nte. Ndeysaan. Adama Barrow le Supreme Islamic Council kumandi, a ye i daani, puru a ye dialogue kumandi aniŋ UDP teema. So, Allahu Akbar. Supreme Islamic Council be ɲiŋ bundaa le to, waati wo waati niŋ Adama Barrow dewunta, a ka i kumandi, i ye finti, i ye diyaamu Gambiyanolu ye. Bari itelu buka i fansuŋ decisionolu taa, i ye diyaamu Gambiyanolu ye, wo le ye naa, i ye kayiroo preach Gambiyanolu teema. Anytime Adama Barrow ye a choose puru ka i use, wo time le i ka soŋ ko Yaya Jammeh ye meŋ ke i la nuŋ. Gambia maŋ wara, m be kaaɲaŋ, m be denta le, m be ɲoŋ loŋ ne. Ali ali fansuŋ kisikisiroo ke. Sana Jaaju niŋ Joka meŋ fo jaŋ, niŋ a tara ko political diyaamoo lemu. M be Gambiyanolu challenge la, mennu be Gambia saatewolu kono, mennu be Supreme Islamic Council, ali la onkulolu lemu, ali faamaalu ɲolu lemu, ali baadiŋ ɲolu lemu, anduŋ ali la own family members le be dookuwo la Mansakunda le kono koteŋ. Ali ɲininkaarolu ke. Fo Sana Jaaju niŋ Joe Camara be meŋ fo kaŋ bii, kuma le meŋ sota baŋ fo a maŋ sota baŋ? Ntelu ko, Barrow wo le Supreme Islamic Council kumandi. A ye i daani puru i ye dialogue kumandi aniŋ UDP nkolu teema. Because a ye a loŋ ne ko niŋ ate ye dialogue kumandi kotenke, UDP te a waliŋ na, political parties doolu te a waliŋ na. Gambians will not take him seriously. A ye a loŋ ne ko niŋ ate le loota ko, aniŋ Malaika ye wolu le kumandi naŋ puru a ye diyaamu aniŋ UDP teema, UDP te soŋ na kotenke. Wo le ye a tinna a ko m be naa Supreme Islamic Council kooma. So saayiŋ, a la moolu bee be back seat le taa la. I te soŋ na a la moolu ye finti. Bari niŋ mennu be sutiyaariŋ bundaa la, bii ali se a loŋ ko Supreme Islamic Council, i niŋ Barrow la presidential advisor le be diyaamu kaŋ, itelu le be diiloolu bee ke kaŋ, everything, puru ɲiŋ dialogue be taa noo ɲaameŋ, aniŋ UDP teema. So saayiŋ, a ka naa disappointment meŋ soto, wo le mu a be meŋ expect kaŋ, wo le a miira Lawyer Darboe be sii la le, a niŋ a ye taabuloo bula ɲoo teema. Wala a ye a miira, i be Lawyer Darboe kumandi la le, i ye ate kumandi aniŋ other political party bee ye sii. So saayiŋ, Lawyer Darboe te maabee la beŋo meŋ to, a be na yumoo doolu le kii la, wo be a je la a kamfaa la le. Saayiŋ Supreme Islamic Council, m be ɲiŋ wuliyaa fo la le jaŋ de. Ali a taa ko wuliyaa le mu. Niŋ ali ye beŋo soto aniŋ Adama Barrow, aniŋ Lawyer Darboe maŋ maabee jee, ali Adama Barrow so kari kiliŋ na kotenke, fo niŋ a maŋ finti, a ye loo platform to. Wala fo niŋ a maŋ finti, a ka taa bankoo yaayi. A ye any opportunity soto ka finti kotenke, a be Lawyer Darboe neŋ na kotenke, wala a be Lawyer Darboe attack la kotenke. Yeah, of course. Woto saayiŋ, wo tuta UDP nkoolu le bulu. Tooɲaa le mu, UDP mu political party le ti. UDP is like an empire. UDP ye luwaa niŋ sartolu le soto ka taama meŋ na from 1996 up to date. Yeah. Ntelu te a fo la UDP ɲanta taama la ɲaameŋ, wala UDP ɲanta ka luwaa tiɲaa ye taama luwaa doo la kotenke. Ntelu mu koorewo le ti mennu ye a loŋ ko n na ɲaatonkoolu respect le, anduŋ m be i buuɲaa la le, m be i lamoyi la le. Bari mu koorewo le ti, koorewo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko m be kafoo le kono, kafoo meŋ ye a loŋ ko a ka i lamoyi la koorewo le la. Woto m be n na ɲaatonkoolu daani la meŋ na, aniŋ m be i so la hakkiloo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, m maŋ a fo ko i kana taa ɲiŋ dialogue to de. Kaatu ɲiŋ kuu siifaa niŋ a keta moo-wo-moo ka a la idea soto le, aniŋ a la opinion. Doolu be a fo la i ye taa, doolu be a fo la i kana taa. Doolu be a fo la ko niŋ i ye i kumandi, niŋ i maŋ taa, i be meŋ fo la i te a loŋ na. Doolu ko niŋ i ye i kumandi, i ɲanta taa la because i be wo opportunity taa la, meŋ be i kono i ye a fo. Yeah. Bari ntelu meŋ fanaŋ ko i kana taa, nte Sana Jañi be wo moolu le kono, mennu ko i kana taa. Nte la daliiloo be meŋ to, wo le ye a tinna m naa naŋ ko i kana taa. Wo le mu ɲiŋ ti ko Mandinkoolu ko niŋ moo ye i kumandi, a ye i tuloo teyi siiɲaa kiliŋ, a ye i tuloo teyi siiɲaa fula, sabanjoo wo ɲanta i kuŋo yele la le. Wallahi. Mandinkoolu ko niŋ moo ye i lipa kiliŋ fula, niŋ a sabanjanta, a diyaata i faŋo le ye. A faŋo le, wallahi. Woto ite maani, i baloo buka i dimi. Woto nte la daliiloo mu wo le ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow ye UDP kumandi le siiɲaa kiliŋ, fula fo saba. A ka i kumandi daliiloo meŋ kaŋ, a buka naa baara la. A ka meŋ fo, a buka naa baara la. A foloo ka a tiɲaa. In fact, a ka naa yaroo taa kotenke, a ye i busa. Woto ntelu fanaŋ be meŋ fo la n na ɲaatonkoolu ye, niŋ Lawyer Barrow ye ali busa kotenke, m be a fo la ali ye, ali tawuta le. With due respect to the leadership of the United Democratic Party. N te i la luwaa buuɲaa la de, luwaa buuɲaabaliyaa la de. Yeah. N te n na ɲaatonkoolu buuɲaabaliyaa la de. Anduŋ n te a fo la i ye i ɲanta meŋ ke la. Yeah. Anduŋ n na jikoo soto le fanaŋ ko waati-wo-waati i be kuu kendoolu ke la, i be sila kendoolu taa la. Bari m fanaŋ si a fo i ye noo luŋ kiliŋ, n na ɲiŋ fo ali ye le. N si a fo ali ye ko, ali tawuta le. So, n na information meŋ soto wo le mu ko UDP be Alhaji S Dabo le kii la, our senior administrative secretary, aniŋ Ba Jamba Bojang of Brufut. I ko UDP be wolu le kii la puru i ye taa ɲiŋ dialogue to. Which I cannot confirm. Let me make it clear. M maŋ a confirm la, bari n na information meŋ soto i ye ɲiŋ ne fo n ye. Okay. Daaɲiŋ ka naa live, n niŋ moo maŋ diyaamu, bari n naa ko niŋ m bota jaŋ kotenke, I will try to call certain executive members puru ka information soto i bulu. That's very good. Bari n na information meŋ soto ko Ba Jamba Bojang of Brufut aniŋ Alhaji S Dabo le bi taa UDP represent la. Woto Barrow niŋ a la moolu aniŋ tabi be kamfaa la le, because i be ɲiŋ ne expect ko Lawyer Darboe le ɲanta taa la, wala UDP la kunu kumbaa baa le ɲanta taa la. In fact, ɲiŋ meŋ bi taa kunu kumbaa baa le, but they always wanna have Lawyer Darboe. Lawyer Darboe la, yeah. President o, i si a je niŋ i be a dooyaa la, i ye a dooyaa, niŋ i be a disrespect la, i ye a disrespect, niŋ i be meŋ fo la a ɲaa la, i ye a fo a ɲaa la. Bari UDP la leadership o si ɲiŋ loŋ ko, yes, i ka taa le because i maŋ lafi moolu ye a fo ko UDP le mu problem o ti. Bari itelu taata i maŋ taa, mennu ka a fo UDP le mu problemoo ti, hani kabi wolu be a fo la UDP le mu problemoo ti. Wolu be continue la wo la. Mennu maŋ lafi, wolu lafi. Yeah. UDP la ɲaatonkoolu fanaŋ si ɲiŋ loŋ ko niŋ i taata, Adama Barrow be i busa la kotenke, niŋ a ye i busa kotenke, ntelu kooloolu mennu ye a loŋ ko, i ko i te lamoyi la ntelu la, m be a fo la i ye ko ali tawuta le, because ali ye a loŋ ne ko a be ke la le. A be ke la le, yeah. M be a fo la i ye le, bari m be a fo la i ye buuna ɲiŋ kuluwo kono le, bari m be a fo la i ye le with due respect fanaŋ, bari m fanaŋ be a fo la i ye le ko n na ɲiŋ fo ali ye le nuŋ. Yeah, definitely. Adama Barrow maŋ ke moo ti meŋ ɲanta ka trust kotenke, he is not trustworthy. Adama Barrow maŋ ke moo ti meŋ ka laahidoo timmandi. Adama Barrow maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo a ka baara a la. Unfortunately, m maŋ a loŋ wo ɲaama nuŋ biriŋ a be nuŋ UDP, ɲiŋ na loŋ nuŋ ko nte fita la ɲiŋ bii to. M be wo fo la Gambiyanoolu bee, wallahi, biriŋ a be UDP, UDP nkoolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ moo siifaa mu nuŋ. A je jaŋ m si ke meŋ ye a loŋ ko wo le ye a kuwo, a sendiyaata, a ye dendikuwo kara, a ye a dii a la, a ye a fintindi, a ye a waafi. A je jaŋ m si ke maŋ a loŋ ko ɲiŋ Adama Barrow mu ɲiŋ moo siifaa le ti. Wallahi, a funtita. Wallahi, Aji Yamunda Yaabo maŋ a loŋ ko nuŋ Adama Barrow mu ɲiŋ moo siifaa le ti. Wallahi, Aji Sukayna Ka maŋ a loŋ nuŋ ko nuŋ Adama Barrow mu ɲiŋ moo siifaa le ti. Moo ye ko hale bu yaraw, hale bu yaraw. Alhaji Dabo ɲoolu maŋ a loŋ ko Adama Barrow mu ɲiŋ moo siifaa le ti. Mina, niŋ Yaya Jammeh nte nuŋ faŋ, Adama Barrow be loo la le baŋ? No, no, no. Niŋ Yaya Jammeh nte nuŋ, moo si Adama Barrow tomboŋ, i ka a tambi UDP ɲaato baŋ? A be ke la problème baa le, billahi. Lawyer Darboe to loo la ɲaa wo ɲaa, moo si Adama Barrow tomboŋ Amadou Sane ɲaa la baŋ? Moo si Adama Barrow tomboŋ K. Messeh Jammeh ɲaa la baŋ? No, no, no. Moo si Adama Barrow tomboŋ Mamadou Lamin Sane ɲaa la baŋ? Moo si Adama Barrow tomboŋ Amadou Sane ɲoolu ɲaa la baŋ? AS Dabo faŋ. Yeah. Ala AS Dabo ɲoolu faŋ. Aniŋ moo dantaŋ, aniŋ moo dantaŋ. Bari wo time o, moolu buka meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, not everybody can be nominated, wala not everybody can be a flag bearer. Daadi i be ke la party la presidential candidate, wala daadi i be ke la party la flag bearer, you have to be an executive member of that political party. Moolu be jee le nuŋ mennu karanta Adama Barrow ti, mennu sumaata Adama Barrow ti, but by then i maŋ ke executive member ti. Yeah. And wo time o, Adama Barrow is an executive member ti. Ate le mu Amadou Sane la deputy ti nuŋ. Yeah. And wo time o Amadou Sane wo, aniŋ n na moo kummaa jamaa be bunjaŋo to. Aduŋ meŋ fanaŋ ye wo noo a la basenkayaa, wo fanaŋ ye a ke nandi le, i trust a la base tundoo bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Yo fanaŋ si, yo be sika yaadi aniŋ a ye rally meŋ lead jee to. I ye a je. Ɲinnu bee ye a maakoyi le pour a ye place ɲiŋ soto. But okay, a keta balafaa baa le ti sana, a keta silaɲaa baa le ti kaŋ. So, wo time o, age limit o ye Lawyer Darboe disqualify, a ye Aji Yam Secka disqualify, a ye Aji Yamunda Yabo disqualify, a ye Dembo by Force ɲoolu bee disqualify, aniŋ wolu bee kiliŋ kiliŋ naa, wolu le fisata Lawyer Adama Barrow ti. Wallahi. Bari jiyo meŋ bonta a buka koo noo. Buka koo noo. Bari rectification wo ka ke noo le. Ka learn from the mistake wo ka ke noo le. Ka learn from the past wo ka ke noo le. Woto a tuta Gambiyanoolu le bulu for us to learn from the mistake. A tuta Gambiyanoolu le bulu for us to learn from the past and move on by giving UDP the opportunity to lead. Inshallah. Niŋ UDP loota 5 years, i maŋ dookuwo ke, ali UDP fanaŋ bondi, ali ye a dii moo doo la. This is very simple. Simple and easy, wallahi. This is very simple. But saayiŋ UDP la ɲaatonkoolu, with due respect to them, ntelu mu kooroolu ti mennu ye a loŋ ko n te Alpha Alkajafi la. A te bo la nte bala, a te bo la Joe Camara bala, a te bo la moo dantaŋ fanaŋ bala. UDP la kooroolu meŋ be Alpha Alkajafi la, be kara na farantabuloolu moolu le ti mennu kuunoo mennu ma. But the majority of UDP diŋolu, the majority of UDP subordinates, mennu be biliŋ Gambia la fo Gambia la bantoo la, na leadership o ye meŋ fo doroŋ m be i nooma. Bari ka i so hakkiloo la, wo mu n fanaŋ na ɲantoo le ti. Yeah. Ka n kaŋ fayi i ma, wo mu n fanaŋ na ɲantoo le ti. So, groupoolu mennu ko UDP ɲanta taa la dankuwo la ɲiŋ beŋo to, fine, it's okay. Democracy lemu. Bari mennu fanaŋ ko i maŋ ɲaŋ na taa la, ali si a loŋ ko democracy lemu. Anduŋ na reason mu ɲiŋ ne ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, Barrow be UDP busa la kotenke le after this dialogue. A be UDP attack la kotenke after this dialogue. Ali ɲiŋ luŋo safee August kaloo tili 21, 2024, n naa fo Joe Camara la platform o to, n niŋ Joe Camara le be jaŋ. Nte Sera Jaji ko after this dialogue again, Barrow be Ousainou Darboe gajafi la le kotenke, a be Ousainou Darboe neŋ na le kotenke, a be UDP attack la le kotenke, Anduŋ a be a fo la a la moolu ye UDP nkoolu attack kotenke. Ali ɲiŋ luŋo saayiŋ. Wo luŋo ali kana a fo ko Sana ye a fo le nuŋ de. Wo luŋo m be meŋ fo la wo le mu ko n na ɲaatonkoolu tawuta le. I ye meŋ niŋ fo wo le mu baroo ti. With due respect to them. So Gambia Supreme Islamic Council, i maŋ ɲiŋ beŋo kumandi, Barrow le ye Gambia Supreme Islamic Council use, bari a be kooma puru i ye ɲiŋ beŋo kumandi. Because a be dewundiŋ ne. Fulanjaŋo meŋ be a kuwo kooma wo le mu ɲiŋ draft constitution meŋ ka naa teŋ. Gambia wa, ali Ala tentu one more time, ali a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi. Mantaa benta. Ɲiŋ draft constitution la voting system o is not a single majority. Niŋ single majority le nuŋ ko maasibo be ke la le. Anduŋ i be biiloo ɲiŋ paasi la le. Wo te kuu noo la jee fo ɲiŋ mansakundaa doo naata wo ye a faliŋ. Bari constitution o niŋ document doolu be jee i la kummaayaa kaŋ, niŋ kartoo be fayi la National Assembly, it's not a single majority, it's a 75% threshold. Gambia député 54 ne be jee. Jee to, yeah. 75% of that is about 40 something député, wo le ɲanta soŋ. So Barrow niŋ a la député o, plus a la nominated members olu, plus NRP député olu, Barrow maŋ député 40 siindi hani kabi. A maŋ a soto noo. So, niŋ UDP balanta ɲiŋ biiloo ma, biiloo ɲiŋ te pass la. Ok, i be i la geemoolu ke la le nak ka UDP blame, wo le ye a saabu ɲiŋ constitution o maŋ taa, wo le ye a saabu hani kabi Gambia be taama kaŋ 1997 constitution o la. Haa, i ɲinata kunuŋ na, yeah. Wo 1997 constitution o, luwaa kunuŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le ye Yaya Jammeh favour nuŋ. A ye Adama Barrow favour hani kabi, a ye wo luwaalu taa le hani kabi a ye i maintain, a ye i tu jee. Because meŋ beteyaata Yaya Jammeh nuŋ, wo le beteyaata ate kotenke, because i la mara ɲaalu bee kiliŋ. I la mara ɲaalu bee kiliŋ when it comes to corruption and nepotism. Wo le ye a saabu hani kabi 1997 constitution o, Adama Barrow be a kontaani la le a ye continue jee. Yeah. Bari saayiŋ i be naa UDP le blame la ko UDP nkoolu le maŋ soŋ ɲiŋ constitution o ye taama. Yeah, yeah. Ɲiŋ constitution o duŋ, aniŋ 1997 constitution o fisaata a ti. Fisaata a ti baake. Itelu ye falindiroo meŋ ke jee, i ye tiɲaaroo meŋ ke jee, aniŋ ɲiŋ 1997 constitution o, wo le fisaata ɲiŋ new one o ti itelu ye meŋ draft. Sana, nte ka meŋ je jee, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲinnu, i maŋ pare ka ɲiŋ bankoo la luwaa ɲiŋ faliŋ. Kaatu i ye ɲiŋ naati wo dammaŋ ne kamma. Bari i ye a loŋ ne ko niŋ i ye ɲiŋ naati UDP nkoolu, moo meŋ be ntelu moo 15 be m bulu le. Yoo, aduŋ niŋ Ala sonta, niŋ moolu diyaamuta n na moolu ye, ka a fo ko ɲiŋ luwaa bukoo, a maŋ ke komi m be Barrow konje kaŋ, bari luwaa bukoo maŋ beteyaa banku diŋ faŋ le. Tuma doo, wolu be n na kaŋ muta la le, i te soŋ na a fayi la. So, Barrow duŋ te tambi noo la. So, niŋ a maŋ tambi, i meŋ fo, i be naa wo le fo la, Yaya Jammeh ɲiŋ maŋ tambi UDP nkoolu la, m be soŋ na wo la le, nte balaŋ na wo la. Bari i fanaŋ ɲanta a loŋ na le ko, i ye moolu la miliyoŋ 116, i ye wo le tiɲaa 2020 kono. I si hakkiloo tu wo ɲoŋ fanaŋ to. M be wo fanaŋ feeroolu bee naati le moolu ye. Kamara, jikoo be jee le ko, a maŋ ke ko UDP députéolu faŋo dammaa le be balaŋ na ɲiŋ na. Ok, ok. Jikoo be jee le ko député doolu be jee le mennu be balaŋ na ɲiŋ na, mennu ka a muta ko the National Assembly member for Janjanbureh. Oh, yeah. Mennu ka a muta ko the National Assembly member for Banjul South, meŋ keta Tuuma Njaay ɲolu ti. Mennu ka a muta ko North Alliance la député doolu. Député meŋ be soŋ na ɲiŋ na bii across the board, wolu be ke la NPP député wolu bee ti. Aniŋ Fabakary Tombong Jatta la APRC. Aniŋ Hamat Bah la NRP. Kiliŋ ne be wolu bulu. So, at the end of the day, n ka koronto, n ka député wolu blame kuwo doo la, bari kuwo doolu be jee député wolu maŋ ke blame taa ti. No, no, no. Niŋ député wolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu ntelu la UDP député wolu, moo te i kono meŋ be siiriŋ saŋo santo. No. Moo te i kono meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko nte a maŋ a niŋ soto la noo. Yeah. Ɲiŋ député wolu bee be siiriŋ Kombo area la, niŋ i ka beŋ saŋolu le to, niŋ i ka beŋ kulliyolu to, i ka naa n na futu sitolu to, i ka tara n na programolu to, ali naa diyaamu n na député wolu ye i ye je daa wo daa. Yeah, banta. N na député wolu niŋ i la number soto, niŋ m maŋ i la number soto, i la number soto ɲaa be easy na. Ali number taa, ali ka député wolu call. Ali WhatsApp audio olu ke i ye. Ali message olu ke i ye le. Ali text message olu ke i ye. Ka i warn ko any député wo député kartoo fayi in favor of this draft constitution, ite député a loŋ ko ɲiŋ ne mu i la last term ti député buŋo kono. A banta, wo dammaŋ. I kana ni fo mu UDP député ti baŋ, fo mu parti doolu la député ti. A banta. Gambia, no, ali ali la dookuwo ke, ali be a fo la député le la dookuwo ke. Atelu le ali la dookuwo ke foloo ke. Fo ali ye naa je ko député le meŋ la dookuwo ke, minaŋ meŋ ke la député la naa ke la. Naa ke la, yeah, yeah. Bari ite be siiriŋ niŋ député be n kulli dulaa, i ye i buloo dii a la, i ye a kontoŋ, i ko i te feŋ fo la, because jaŋ maŋ ke politique kacaa dulaa ti. Ite niŋ député be marché to, a ye dalasi 200 dii i la ko ataayaa saŋo fele, i ko ite te feŋ fo la wo député ye koteŋ. Ite niŋ député be UDP programme to, i niŋ a ye loo, i niŋ a ye nataal, i te a ke la state house to, bari i ko i te diyaamu la wo député ye. Ite niŋ député be saŋ keɲoo to, baadiŋo koolaa, i niŋ a be siloo kaŋ, i ko i te diyaamu la, because i maŋ tara UDP, i maŋ tara political party o to. Saayiŋ wo député i ye naa je ko moo maŋ tara nte kisikisi kaŋ, moo maŋ tara nte nooma, moo maŋ tara nte held accountable. Wo député taa député buŋo de, meŋ diyaata a ye ke, i kana loo social media ko député le castigate. Ite la dookuwo ke foloo, then niŋ député meŋ la dookuwo ke, n si naa i castigate. Yeah, definitely. Bari niŋ ntelu maŋ tara député nooma, ntelu faŋo député fele, député le naa n fele ŋa di kumbo. Ali n na tooɲaa fo, ɲiŋ ne mu problème ti Gambia. That's it. Thank you. N ka ɲiŋ député je le every time. I la kuwo maŋ tara koleyaa la, n ka a fo meŋ na ko i jawoo koleyaata. Moo wo moo ko Gambia député jawoo koleyaata, a maŋ tooɲaa fo i ye joo kabala. N taata je le, n naa je le. N niŋ i ka beŋ dulaa to le, n niŋ i ka je beŋ traffic olu kono le, n niŋ i ka beŋ programme olu to le. I jawoo maŋ koleyaa. Aniŋ alhamdulillahi, nte UDP député meŋ na phone be n bulu, ɲiŋ ne mu moo koolaa ka a sika le. Ah, mashallah. Yeah. Ɲiŋ ne message o kii moo wo moo ye, a ka n reply le, Ali ye a loŋ. Mashallah. N na député meŋ ka munta ko Mamadou Lamin Bah, Banjul North. Ɲiŋ na call saayiŋ saayiŋ a ka a sika. Ɲiŋ na join jaa a be tara la ɲiŋ line o to. Mashallah. I ye a call waati wo waati a ka a sika le, wala a ye message o return. Alhaji S Dabo, niŋ i ye voice message kii a ka i jaabi. A député te baŋ na n kono, so UDP Gambia le maŋ tara i la dookuwo ke kaŋ. They are not engaging our député olu. I buka diyaamu n na député olu ye. Niŋ député olu taata jana, i ko i be naa député olu castigate. Kiang West la député Lamin Ceesay taata turntable to waati wo waati, MCC la restaurant, i niŋ a ka beŋ jee. Aniŋ wo teemoo to, i si loo noo, i niŋ a ye kacaa, i ye i la woosi daa faa. Woosi daa faa, i ye hakiloo tu, yeah. Bari ɲiŋ député meŋ fanaŋ ye a ke tilimbaŋ ye a kaŋ because of i ye brown envelope le dii i la. Because n na wo information fanaŋ soto ko, biriŋ i ye ɲiŋ draft constitution o dii, i pareta ka a fintindi naŋ, saayiŋ i be meŋ try kaŋ wo le mu, i be député olu contact kaŋ behind the scene, i be i saŋ na ɲoo ɲaameŋ. So, brown envelope meŋ tambita nuŋ 2021 wala 2020, a be muru kaŋ naŋ koteŋ. Ah, okay. The yellow envelope be muru kaŋ naŋ koteŋ le. Saayiŋ n na député olu, niŋ i ye a mira ko m maŋ tara a jee kaŋ, i ka i fanaŋ patandi parce que Ala niŋ tooɲaa moolu le mu. Moo meŋ bii ye a loŋ ko i buka malu ɲiŋ na ka a fo ko m batu ŋa moolu bribe i ye laa n kaŋ. Ite buka malu wo la. I ko moo Biriŋ Sana Jawara be député olu waaɲaari la, i maŋ expect ko Sana Jawara be i waaɲaari la. Yeah. Ok, député olu fanaŋ be jee le mennu ye a loŋ ko bii, niŋ i ye a moyi ko i be député olu duku kaŋ, i be fendi la, i be i waaɲaari la, wo be jee le. Bye. Nte wo député olu too fo la. Bari député olu be jee le, niŋ député wo député ye a mira ko i be kodoo taa la Adama Barrow bulu le, moolu te a loŋ na, i ka i fanaŋ neenee. Ɲiŋ député wo député ye a loŋ ko i be invite la State House, dimanche i ye taa ɲankatondoŋo le jee, moolu te a loŋ na, i ka i fanaŋ neenee. Niŋ député wo député ye a loŋ ko Seedy Njie be meet la le, aniŋ Fabakary Tombong Jatta, i ye i koonee kodoo dii la, moolu te a loŋ na, i ka i fanaŋ neenee. So, ɲiŋ ne mu Gambianolu la dookuwo ti, Gambianolu ɲanta ɲiŋ ne ke la. Bari ko ɲiŋ biloo te pass la. Bari ɲiŋ biloo niŋ a te pass la, ali si pare ɲiŋ na ko the blame game will start. Now they will start blaming UDP. Mennu maŋ understanding soto, aniŋ jawoolu mennu ye a loŋ ko i ɲaama lafi, i bi naa a fo la ko UDP le ye a saabu ɲiŋ biloo maŋ pass, UDP ɲanta ɲiŋ biloo pass la. Saayiŋ niŋ UDP ye ɲiŋ biloo pass, for example, Barrow meŋ be bondi constitution kono, a be continue la mararoo la le. A lafita ka sanji 10 kutoo meŋ fanaŋ ke jee, a be a ke la jee le kotenke. So the only way new constitution be soto la noo ɲaameŋ, wo le ɲiŋ mansakundaa kutoo naata, wo be a tara Barrow ye a la sanji 10 ke jee already. So saayiŋ, UDP ye a pass, UDP maŋ a pass, a be kiliŋ. But UDP maŋ ɲaŋ na a pass, because niŋ i ye a pass, history will remember them for that. Definitely. Niŋ UDP député olu ye ɲiŋ draft constitution ɲiŋ approve, history will remember for that. And i diŋolu niŋ maamadiŋolu will remember them for that. Ko nte faamaa, nte la uncle, nte maama kaari was part of moo meŋ ye wo luwaa kuruŋo taa a approve. na Gambia history kono. Wallahi, wallahi. A ye section ɲumaa le bondi jee. Bari wo section foloo foloo meŋ faŋo bondi jee, time limit faŋo, n ko nte buka ɲoo saboo ko wo la. Because wo mu Africa president bee la problem o ti, time limit. Bari a ye miŋ ne foloo bondi jee, wo le mu moolu maŋ ɲaŋ na somboo soto la, ka mansa kisikisi, wala ka moo kisikisi, meŋ ye a loŋ ko a ye maraloolu ke noo. A ye wo le foloo bondi jee, wala impunity against any investigation. Wo le mu saayiŋ a be a bii la a diyaata a ye ɲaameŋ, a be a suuɲaa la a diyaata a ye ɲaameŋ, a be tiɲaa ke la a diyaata a ye ɲaameŋ, bari niŋ a jiita, luwaa be soto la meŋ be ate protect la, pour ka naa investigate, wala pour ka naa a prosecute. I ye wo le foloo bondi ɲiŋ draft constitution o kono. Yeah. Aniŋ kuu doolu niŋ kuu doolu. I ye time limit o bondi jee. Biriŋ i ye time limit o bondi jee, i maŋ a mention faŋ ka a fo ko time limit. I ye a mention ɲaadii le? Wo le mu the next president meŋ be kaɲe la will be the first president of the Third Republic. Wo le mu ɲiŋ ti ko Third Republic meŋ ka naa, i la term fuloo be commencer la wo le. Woto saayiŋ ɲiŋ term fuloo meŋ tambita, wo te konti la. Wo le ka bo 2016 ka taa fo 2021, wo te konti la. Ka bo 2021 ka taa fo 2026, wo fanaŋ te konti la. So saayiŋ the next election, Third Republic be commencer la wo to. So Third Republic, moo wo moo kaɲeta, wo le be ke la first term ti. So that means, ate ɲiŋ sanji 10 foloo meŋ ke, ali maŋ tanka la niŋ a kaɲeta kotenke in 2026, a be sanji 15 soto la noo kotenke le, meaning a be 20 years ke la Gambia. Maama Ala be n jawuyaa la wo ɲaama, wala maama Ala be n koŋ na fo a ye wo siifaa laa n kaŋ. Barrow la sanji 10 maraloo. Barrow la sanji 20 maraloo. So, ɲiŋ ne mu domandiŋolu ti, i ye meŋ bondi draft constitution o kono, meŋ diita nuŋ Gambiyanoolu la 2020. Bundaa 26, i ye wo le bondi jee. Section, 26 sections, i ye wo le bondi jee. Yeah, yeah. I ye wo le bondi ɲiŋ new constitution o kono. Wo bee te kacaa la noo jaŋ. Bari Gambiyanoolu si a loŋ ɲiŋ ne ko, time limit bota jee le. President te kisikisi la moo kotenke. Anti-Corruption Commission te loo la, meŋ ɲanta ka moolu investigate. President la somboo, meŋ ye a loŋ ko 2022 constitution, president la somboo talaa le, ate maŋ soŋ wo la. So, ɲiŋ ne mu be laariŋ keɲe baa to. So, ɲiŋ draft constitution la kuwo, aniŋ Barrow be dewundiŋ, wo le ye a saabu a taata dante Supreme Islamic Council la, wolu naata press release ke, pour i ye diyaamu ate niŋ UDP teema. So, UDP nkoolu si naa a fo ko saayiŋ ceasefire sotota, wo saayiŋ kayiroo be naa teema, i si a je ɲiŋ constitution kutoo, n si a kafu a ma naa pass, niŋ a wo keta fo a beta, a ko tooloo le mu nene la kotenke. A la next speech a be meŋ ke la, a la next rally a be meŋ ke la Basse, wala a la next rally a be meŋ ke la Badibu, wala Jarra Kiyaŋ, a ye naa bula Lawyer Darboe la kotenke, a ye UDP bee neŋ kotenke, na nimisa kotenke, na moo neŋ kotenke. Ate, okay, ate moo neŋ noo la kotenke, wo feŋ tambita le. So, time o ntelu meŋ maŋ lafi i ye taa meeting dulaa, ntelu si loo naa fo i ye ko naa fo ali nuŋ ne, ali tawuta le. Yes. N fanaŋ si wo somboo soto, n si wo opportunity soto. So, Mister Camara, n be i bula la, n na programme o bee taa. Bari n be a fo la, thank you, thank you for your time. Niŋ i maŋ naa teŋ faŋ, you know, kacaa diyaata teŋ faŋ, definitely. Yeah. You know, a fanaŋ diyaata, n ka a ke ɲiŋ ne kamma, wo niŋ moo naata ye join i kaŋ, ali ye ali la kumoolu fayi ɲoo kaŋ, aduŋ i ye wo le ke teŋ. So, ŋa appreciate baake le, ŋa i tentu a kaŋ, ŋa a loŋ UDP la kuwo, banko la kuwo, i ka loo wo la le. 2021, i ye meŋ ke, i buka sino. I ka diyaamu le, montoro la 5 hours, i be social media kono. 6 hours, i be diyaamu le fo social media kono. Doo be doo kuwo la, i be diyaamoo la. So, sana moo te i joo noo la, continue, keep it up. Ɲoo UDP kono, i be a kata kaŋ ke. So, n kana ɲoo neŋ na dookuwo la. Na dookuwo meŋ ti, so, moo koteŋ fanaŋ dookuwo meŋ ti. Woto ŋa ɲoo muta, ŋa ɲiŋ maakoyi, ŋa bankoo ɲiŋ bondi ɲiŋ mafia bulu. That's the word. Yeah. Tentu ŋe, deenaanoo fanaŋ, Ala maa baluu la. Amin, amin. Amin. A ka dulaa fuloolu bee mulu ɲininkaa. Ala maa ali newo domo kiilaa horomoo to. Ka londi baraka. Amin. I be keloo meŋ kuwo kono jaŋ to, Ala wo Maarii, Ala maa barakoo daa diŋolu fanaŋ na kiilaa horomoo to. Amin. Ɲiŋ wo kaŋ n bee be dendiŋ ɲiŋ na, Ala maa duwaalu bee jaabi la, Ala ye n bee ke kumoo moyilaalu ti, dandalaalu meŋ be ke kaŋ, yaamaroolu niŋ daanoo meŋ be ke kaŋ, na UDP diŋo la, Ala maa Ala ye bee ke kumoo moyilaalu ti. Alamaa moo bee soŋ na sabari jusoo la, moolu ye sabari, na new page start, na move ko one big family, touch one, touch all. Thank you so much, Sana. Alamaa ye sawoo fanaŋ ke n ye, a kana n jawoolu sawoo loo ma kiilaa horomoo to. Thank you so much. Abaraka, thank you. Yeah, wo le mu Sana Jaaju ti, m be a kontoŋ na baake America bankoo kaŋ. A ye programme o diyaandi le, a ye a meŋ dii, alhamdulillahi, m be ɲiŋ ne nooma, bari bituŋ ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, n naata topic-olu jamaalu le naati, mennu ye a loŋ ko i kummaayaata le, bee ke la audio le ti, moolu si i fanaŋ si i lamoyi, because Facebook o kono jaŋ to, Europeanolu dammaŋ ne ka i lamoyi, ntelu duŋ moo buka ntelu neenee noo saayiŋ. Bari Gambianolu, wolu le be diboo kono domandiŋ. So, woto ka a ke audio fanaŋ ti puru a ye taa foɲoo kono, wolu fanaŋ si lamoyiroo ke a fo m be meŋ fo kaŋ. Fo m be UDP ka kayaa dammaŋ ne fo kaŋ jaŋ to, meŋ ɲanta a faŋ nafaa la baŋ? Fo bankoo bee le mu, Gambianolu ti, wo naata faŋ le buloo kono. Ntelu ke ŋa n taa ke le fooroo le mu, aniŋ ka m buloo coodi, ali ɲanta ali hakkiloo tu la meŋ to. Ntelu fanaŋ daa moo ti, nte duŋ noo la moo sondomoo kono, sisoo kono ka a fo diyaakuyaa soŋ ɲiŋ na mu dictatorship. Bari n si kumoolu fo ali ye meŋ ye a loŋ ko ali be a understand la ko, ɲiŋ banku m bee le denta a la, n kana ke ɲiŋ moo mafia furuŋ buloo kono. Criminalolu, moo banku tiɲaalaalu, moo faalaalu, n kana tu i buloo kono. So, ntelu fanaŋ daa mu meŋ ti, wo le ka diyaamu. So, sondomi tantaŋ kuŋo la ka a dondi. Ala baraka baake, fo luŋ koteŋ. Assalamu alaikum. Ali la baadiŋ Mala Big Joe, assalamu alaikum.